O folofa ma fatalofa I le fa'afeiloa I le agaga fa'anoano lava le auaunaga le siufofoga o le taeaofou ia mo lo tatou atunuu fa'afogafoga ioe o atunuu ese o le lalolagi o lo'o afifio ma papa'ao ai o tatou tagata ua o latou maua mai le amataina fo'i o le tautua le siufofoga o le taeaofou mo loutou paia I le sou ia o le agaga fiafia lava ina ua mafai fo'i ona alofagia e le atua se ola vai o lautou auauna ia mo le so'oso'oina pea o le agaga fia tautua o lou faleualesi o le siufofoga o le taeaofou mo loutou paia fa'afogafoga Samoa ai e le tamateina lava le tele fo'i o fa'afitauli o lo'o fa'asalavei mai I le soifua ma le ola o iai le lalolagi I nei aso ioe anoanoa'i ma tāupu ese o lo'o fetaufaoa'i ai o tatou lagona I nei ona pō o le tulaga e pei ona iai e le ngata o fa'afitauli e mawhai ona o tātou whai whaatasina ni mataupu tu whaatasi ai ni langona ma ni manatu e fofoa la mea ia ai o mataupu lava ma whaafitauli whaaloto I whale o le tangata lava ia malana wholau e le ititi e anoa Pai pole alava se to'a mali ia e le mawhai lava ona umi ma whaafualoa se to'a mali o langona le whaitawina o manu e whiangai ma tāpenanga te nane fo'i o tūlanga e pe ona iauwai e pe ia ona silafia e iei lava ni soa o mea uma e le mwhai ao nā aruaru noa to tasi se mataupu se whaafitauli wailua I tu o le tupu ioe o manuia ia ma whaafatia tāmai o le soifuanga e o whaatasi a le lei ma leanga pei o ia whaitari tononga mai e manatu e leo ni manatu e iai sona ato toa po sona le ato toa telefon ai ma whai ona o tātou ma liliu ma lilifa ma furi ai o tātou tatonunga ina ua tutupu mea ioe ona o tātou mautino ai lea ua tau I manuia se whaatautainga po se whaamoimoi ia po wale tau fo I manu tūlanga lana o lo whiangai nei ma le larolangi tele ni ona po whaafitauli le pāo mea ese e tupunga ai whaafitau ia a o le ala se fofo ma se tali e tau lalata mai a I tātou e maua ai se tātou mawhanawhana ioi o le vesili tele nena wa pe tātou te ioe nei ia ua muta le mele o maua le to'o mali o maua le awala e whaafoe ai
o fo ia ni whawhitau. Are me mau tinoa. E iai fo i se vai tau o le soifuanga ni i tui tupua. Leanga o lo iai tātou a upuma ma tala o mea. O le mea na tupu, e tui tupu. Ia a o le fo lau ala ma le whatutua. Pei fo o ia upu o tātou maua le ni vai tau. Ia o tātou fo lau a mo lo tātou whatutua. Ia e le ngata e tutupu. Hai o le atua lama tātou te mawhana whanai. Maua ai na tātou toa mali i whawhati a taha mai o le soifuanga e tutupu mai. Ia male neila, ia tutupu mai. A waia i tātou ni me whainga luenga ni a upenga tātou te mawhauwhauwina. Ia ina ia awai ni o tātou tinga aina tele i me tutupu mai. O le winga o le nā upu tinga aina tele. Ina ia aua nei pō leo tātou loto i le ti ngāo ni whawhita au le tātou te o iai. Ia. E pewa tau sala ese foi la matanga o le neiaso. I le tātou a whelo inga. Ai ala whas tātou loto. Ia ona so ula foi lea ona i manatuia. Ia ua langona tātou te whetuwha ia i le neiaso. Fai se tātou pese, ia ona u whaia leo se tātou talo. Ia ona tātou a mataila. Tātou tāpua i le tu.
Tatou ifo ma te talo I le tua. Lo mātou te mai o le langi. Pa ia lamwalu suafa. Ma ia ho o mai lo malo. Ia whaia I pēa lo whina ngalo I le langi a toa ma le lalo langi nei. O lo whina ngalo lava lea ua o lai I mātou e au dia mai e le ni aso. O mātou o mai I tū la. Tau wha ai ui o ngā ruenga e pe o na. E amai ai le ola mātou te ola ai. O le whaafitai I la ua fio. A wai ui ai no mātou wanga māsasei. O le me moni lava e te le whina ngalo I na ia. Omi o mātou pangati ai tūlanga I o le ola. O lau lava whina ngalo I na ia solonga le lei ma manuia le ola o le tangata na e whai. O le afuanga fo I lea o lau tūri loina ma lau sa ili mai pēa ia I mātou. Le lavana e fio mai I wala mai a ke riso. O le whaafitai te siri lea, awa o le taulanga e le matoe taea e se isi lava whainga taulanga. Ola ma mangalo ai I mātou, I lau whainga taulanga tutasi, I lau sa ili mai pēa I le tangatana e whai, whaafitai. O le o lilo lama I lau silwhanga le ne yaso. Lo mātou fia o ngā pēa le li ie, a o ia I mātou le ola ma le manawa. Ina ia o mātou sa ili pēa la. E whaonga I nā ilo mātou malosi. Whaafitai au wāla aunga ese. Ia e vai lava ma vale lea I mātou. O le whaatasi mai fo I o tangata o lau whanau I so Setu o le larolangi o loo o mātou mafuta I le neiala. Ia o mātou wala au lava I la ufio. Ina ia e foa I mai ia I mātou au mea lofa. E le ngato mea lofa e tausi alu mātou wola I le tino. Au mea lofa I le vaia o mātou mata a I tea o mātou mauli. Ia ma monea ai o mātou tino pe a o mātou wharangoina no pai mai. Ma ia e soani mai le li e. E whaoloa ina I mātou iau me whainga ruenga a wāle ni au o nanga I le ni aso. Se vanga nā la ua au ina mai lo wanganga pa ia. O le afuanga le o le mātou te talo. Fua I maia, maia tō maia lo mana le li e. Wha ato tō ina aiso mātou vai. Ina ia maua se vi inga o lau fio I nei au au nanga mātou te ngalue ina. Maia tō maua I pēa I lau fio nei au o te whaamau. Whaamangalo I mātou I me wa le wai. Ang salai I lau fio le tamai whaamole. Se ia mangalo I mātou I lo wanofa. Nā le mātou talo. E se le fia ma mea lilo I o mātou manatu. Ma o mātou loto te tōtasi. Ai whaia lama I ai lo fina ngalo. Ono Yesu le li I man whaola ua. Ala tuai le mātou ta. Amen. I'm only human. And I'm just a woman. Help me believe all I can be in all that I am. Show me the stairway that I have to climb. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. See Jesus, that's all I'm asking of you. Give me the strength to do every day what I have to do.
Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Cheating and stealing and violence and crime. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. One day at a time. See Jesus, that's all I'm asking of you. Give me strength. Give me the strength to do every day. When I have to. Yesterday's gone. Sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Tomorrow may never be mine. But help me today. Show me the way. One day at a time. See, yesterday's gone. Yesterday's gone. See Jesus. And tomorrow may never be mine. Lord, help me, oh. Lord, help me today. Show me the way. One day at a time. I say, yesterday's gone. Yesterday's gone. Sweet Jesus. And tomorrow may never be mine. May never be mine. Help me today. Show me the way. One day at a time. Oh Lord, help me today. Help me today. Show me. Oh, show me. At a time. Lord, help me today. Help me today. Show me the way. One day at a time. Ia, o leua mai au no tātou vivi I lo tātou tua. Whai sa tātou tala whailoa I lana whaafonga anga. Ia malona whaatasi mai no tātou whaafetai ia te ia. A wā lama whaafatia tā mai mai ngai lunga la loai lo tātou tau mawhai I le ola nei. Ia o le mea monia tātou te to'o lama ia te ia. E to'a mālie o tātou langona I le pai mai o lo nanganga. Ia le lau mai e le tātou whainga lotu. Ia malo. Pesa e whaatasi mai pele ai. O le vaenga tāua. Ina ia amataina la tātou mahafutanga. Ia I se vi inga o lo tātou tua. E whaatalofa le ngang whaaloalo. Pa ia o lo tātou tunu. O sā mawhaingata ta otoa a o sea lau. O umao na whatu whatiti. O umao na to'o matamanga e o tautua āmani o mātou mātua. Ia sā mawhaingata ia. Pa ia whaaleanganu. Pa ia o le kalesia. Ia te nani foi pa ia o le malo. E whawheloa ia tulsi uwhanga o le taia whaumarana o nanga I loutou pa ia ma loutou ma malu. Ile ne yaso. Talofa lava. Maloa fua I lau o maua. Loutou soi fua manuia. Talu ina whaatasi le tua. Ua langi mai nai loutou whaulaunga. A o whea ngai ma malo longa I le pou mamai. Ma tango whilana me alofa o le moe. Toa malie ma le file mu.
Ua to pule I lo to soifua. Ua tātou whetapa I ai. Ia I lona mātango fie malona lofa tunoa. Luma o nuu, ai leo tua o nuu. O tātou whesangisangi I langi lelei o le tai au fau. Awale ne aso o whao popo. I lo soifua. A o se ola mai vai o le ni o nanga. Pa whelo I tuaila le nganga whaararo. Talofa mai. Alo mai a. Pa o wina mo le so ina le nei o la o nanga si whonga le tai au fau. Mono tō pa I Samoa. O au tō o na Masani. Polokalame sa A Le Fai'oa. I lau tō ono soifuina. I te nane whao le insinia o le nei Afiafi le whianga whaatonu. O le nei au nanga le sunga. Ia tui la epa whaafetai li o sua. Ia maloutou pa ia Samoa I le nei aso. Ioe. Ia lenga te leo le whaatalofa ma le whaafeilo I atu. Tulau. I le pa ia ma le māwalunga. O o mamai le si ufonga I o le tai au fau. Ua whaatasi mai le nei aso. E whaatalofa atua ia Marietta P. Mafuta mai whea. Ia whaafetai. Talofa lava. Le aniva sapetai. Talofa lava malol soifua monuia. E whaapea fo I malia Nikolao. O tau pāle mia. Whaafetai le whaatasi mai. Talofa lava ia te uto umalava. Whaafelo I foi langanga whaaloalo. Le whaletua ia Pula Smith. Malol soifua monuia pula. Nā seri. Toalo. Tālaia. Mafuta mai au kilani New Zealand. E whapea fo I tumaita ia tupa I mai lingi tā vita soa tongi solo. O le uso ia Paulo Telesoma. Tāno whalawa prada. Malore soifua munuia. E whapea fo ona whatalo whatu ia lata lole Esekia. Malore sifuiva. E tenane fo I tumaita ia Amelia Whaamoana. Ia tālofa male lau te lenga o nisi o le atunu e le umwhai o na mātou māua atu. Ia whaafeilo ia tūranganga whaaloalo. E whaatalofa fo ia Lani Fretten na nai. Mafuta mai Sini Australia tālofa lava. O lewa luas furmareiva minute te ai neli tūlai ono. Tātou malo. Ia pol tātou woe Masani ai. Ia so tofi taitasi. Ia o le nei lama e tau mawhai e whaafsota. Ia tu. Ia mō sona wanoa I le ni aso po whiangai mō na teimi. Ia ai o le alonga atua loutou pa ia I loutou whaafwha mai. Ia sota mai le sunga ia Lei'ataualetaua. Ia a o le pesela nei taina atu mō loutou whaafwha mai. O si mai nā whaafwha.
Ia, o leo fai mai le wati. O leo te lusfun mo leo no minute ali se foi nga kalo de fiku. Ia, le laua fai lo atu luto pa ia maluto mamalu. E ui ai na ua tofu teimi umatangata. Ia ai, o le sia le vaenga tā uo au nanga whapenei. O le whai mau mātou whamanatu ma longo atu ia le teimi ua o iai le tapalenga fo'i o le vai se kone ia ma vai umao le wati. Ia pi ua kaule mga kuaingo vai o le waki. Ia ona ua ese fo'i ia vaenga uo iai le tato whaulangwa ini aso. Ua tasi ia le mea whai ngā luenga o le ua ia i tātou. Ai ua tele mea sa o tātou soifua maola mai ia so mawai e se ale tūlanga o le me whai ngā luenga e se tūlanga o le e whapena fo i lai i oe o vaenga la nai o le ua tau avi mai e le kamare telefoni i oe o lo iei le wati e mawhai ona e whalongolongo ai pese o le leitio ia a tango fo e download the Apple TV. Ia mo umaya news mai si me pelo lo sau TV. E pe o vaenga la na ua o se asa to ya noi listangata i se wati. Ia ai o le au ngala le na o vaenga ne o. Ia e whamanatu a toi le taimi. E uia o no lai o le na ua e whiarua ia malau telefoni e te maua ia le taimi. Ia pe o le isi le nā tiu te o le o le vasenga o le au whasaralau ia o le longo i nā tō le taimi ua ho ia i ngā solonga o le whaitawina o taimi o le aso. O le ua manino umai le sila fia lo tātu o tunu ia ua mahe atu le vai aso na se ima vai atu nei ia. Tauru manga fo o le whaamnatuina o le se lau luas furu matiwha o tausanga talua na whaamnatuina masisi na e lau whanua o lo tātou tunu i tutuila ma manua ia le fua fo i o le pule whaamaru malu a le nei i atunu superpower o le lalolangi ia i tutonu o
o vai whanua ma lau whanua o lo tātua tunu. E la ua mahea i le anga le leo le tua. E uia ina ua umawhai o na whaitala, sa uni ngā loto e tāpunia lo i ai, ia le whamanatuina o le fua i a Amerika i o tātou tangata i tutuila ma manua, ia ma ua mahea whai o na whaitala. Ia ai e te tau ao no tātou langa e le i lewa na umatu nei. O le vi inga mo le whaafitai o le atua, a walawane i mapu ia i tātou. A ua uma le potonga mo le whaatasinga o au tangata. E au noa mo ni whaafita auli, mani whaalavelave mani to tūngā, na ali mai ia so tau fia o le atunu. Ioe, whaafitai ei la leanga le leima le alofa o le atua. Ia ua ta ape whainga mea le atunu, ma le whaamari eina o manatu maloto, whaafia eina umatangata, e le matango fia foi o sauni uninga ar komiti o le sisinga fua i le nito sanga. Ua malo le foi, ua malo le whaatautai. Ia, ewi aina ele i maua le atu i la mātou no nofo mamau atu i nei le nei tūlangi ma le nei atunu. Poa ni Polokalame o whaafianga, sa whianga iai ma le whailonga ina o le fua o le nito sanga. Pia o Polokalame Masani, ia o Savalia whaalaputonga o a onga i le aso e sisi ina e ai tanga vai o whainga malo e le ngata o le fua a le United States ia a o le fua e o lo tātou malo i Amerika Samoa. Ia ma tawar manga o whailo inga whaare malo sa whai e le nā aso. Ia no so o ilo lea ma whaafefianga whaare nganu. E pe o na mori mawina i le nā aso. Ia o siva ma pese whaaranga nuu. Ia mai a fio anga sa ma whai o na lautongia e re komiti o le fua i le nito sanga. La tō te whaafiefiena ia tawara manga a mata o le fua. Ia i tū maanga whaasamoa e ala i ana pesenga ia ma siva i oe. Sa whaafiefia ai le pa ia o le whainga malo ia i le whianga i le kovana, le sui kovana, ia le prestene, ma le maota mawalunga, whianga le whanga Fetalai, ia ma whaipule o le maota o sui, ia. Whaatasia i ma lo whaarongia mai isi atunu o le Pasifika sa whaiona awai le aso whaapitoa ma le aso matangofie, ia ma le whaipule fwoi o le Amerika Samoa ia i le nei atunu iona upu whaare malo ma le whono whaitula whono le nei atunu. Ia ona e pise i o le isi vaenga sa mau atu sa whai e mo le tamilisanga laka pi taito fitu sa i tonu masaloa sa i tonu o Polokalame o whawhiwhianga o le fua o neto sanga. Ia o le isi la vaenga pi na matawina ia pise tau vanga whainga whaiwa le nasa aluai le nā tonua taimi o le whamanatuina o le fua Amerika Samoa. Ia malona tāua lunga la o whawhiwhianga o le fua o le neto sanga. Ia e pei o le o vaenga tāua ia o so se whainga mea e mese o whamanatuina o fua Samoa na lua e le ngata o sa sae le whainga malo Amerika Samoa. Ia e whapena fwoi i le malo tutotasi Samoa. Ia pei e tāua lunga i whainga mea o le tai. Tu ngā whautasi. Ia ona umarorea so o malaunga tongi. Ia whai le lotu whaiu. Ia mata ape i lo se wha moi whapea. Ai, misalo le nā ua maua uma ia tūlanga o na ho i ai, ia tā penanga a Afioanga sa mawhaio na whaatino lea wha moi o lea tunu. E ala i whautasi. Tu unga e pe ona mai. Ia se wha leo pea se wha noanga o le mātou au tāpua.
Ia te nane o se mata watu. E pei o le ale aloa se tala le komiti o tuunga fautasi. Le anga e pei o mata wina. Pei o mata i se tūlanga o le mea lama le tupu i tausanga uma. Mea lama le tupu i tausanga uma. E le leio na a mata tuunga. E o fo ele ne tausanga. Fa malu lua tua i vaa sa tausine o. Ai me se la tausa mau tūlanga le lei i tūlanga mua lua tolu. Haere me moni lava. Sa te taua ma nei ar fa tūlangana. Numera tasi e tau le numera iwa. A le ase sila ar komiti. Sa ma whai ona o tau paea le lei fautasi o le tuunga. Ia, tatele i ai na o ngā sami. Ai ma whai a ona whaai loa e le tilo ma le mātau. Le tūlanga na iai le tuunga le natai au. E pie fōringa mai oni upu sa tali mai ai i lātou pie lata ar komiti, po i lātou fo i sa ar komiti. E whapea o le leo te tele o afi, ia ma le pata tu o afi o waa sa afi o ai ai. Na le mawhai e ona langona le pā o le whana. Ioi. Ia, le nālai pi tā ua mai ai, pu e mai le ata o le waa le nāia ngā i manua, e lau pāsese manua. E pi ua whai ma alo whanga si nā fwoi wa, e whape o le waa le nāna mā fwoi, na le langona e pai, po ai ea, ia le pā o le whana. Ia le mea monia, a whai sa pāse whana. E te taua o na laina le lei. Ioi. A whai o, e le tu e suia le unga o le tūlanga mane tauti ngā o whio anga ma au waa te tasi. Leo ua iei ma ta oto ai le unga o le tūunga le ni tausanga. A o se la pata inga mo le komiti wha foi o tūunga wa. Tono e le o pō mala e le sila fia le atunu. E le mena tupu le tūunga wa ai le isi tausanga. E wha apea foi lo na whainga. E le matua i loa o na se taimi e tau whai e lia i loa ape foi wha au soa wa. Ai ke ia wa ala i kua. O lai kau se e maali atu lumai. Ia ua osor ku. A tonu po manatua e nisi ia le mena tupu. Nei ua iana la lafo upu mātanga ma upu māsoa nisi fo i waa i le fifia. I le whatino ina o le tau wanga o le tuunga waa i nā tausanga. I le waa o le komiti a sa fio atua le kovana. O tau manatua le tuunga waa i nā. O le manatua le tausanga. A le mena tupu. Ioi. Le mena tupu. Le voi lau te whapena i le ni tausanga. Le anga o le kāmela ma le kilipi le na maua tua isi au matamata. E maua ilu ma le mena tutua isi va. A le mau tua isi va. Ia uka ke ia le whai mai o siari i whazaralau le na whazaralau o le me. O la ua a makarku. Whautuanga le komiti. O utaua e pa u i ele le lei ma le leanga o mea uma. A le lei whawhetaia ma vi ia le atua i na ua le lei lau tau tāpenanga. A le lei. O tau e pa u i ele ururo la au. O te whawhetaia au i nai waa i esai tua. I na ua o la tau talia i le anganga whaaloalo ma le loto maulalo. Le tūlanga nao i ele tūunga. Alanga ua e leo se tausanga mua ne ua tupu ere me lea. Tele ni tuunga i whapea. Tuunga i le malo tuto tasi. E makua koso le leia le maia. Koso le maia. Tau whai papai umaka pe tenio maa te tasi le maia. Ioi. Ele fuaina la i
i le tau mua o le vaa le me pipi e le maia. Na ye u o le kapkengi le piko i kua. Me oi. Na pā o le whana, kau whai kurioso e wha mamuru le maia. Whikari e ar ko miki e mara la kou maia. A le mea tonu ale nā i ngoa o le tāpenanga le lei na ia launga le amataina o se mea. Ai me se a tau wanga whapenei. O le whautuanga le komiti. Se i tautua nā mā autou. Whawhetai a ia le whaatamali i fo i o fina ngalo au waa masate tasi. Ina ua maua le loto mau lalo e tali ai me whapea. Ai leanga e o lo whaanga solsolo mai pia tupulanga. Le ae to maalie ma olo le fua i tupulanga i neo na po. Ai le ni whaalavelave la iti whaalavelave tutupu i me whapea. A le tūranga sile ona tau na whaamua mua i whina ngalo komiti o lo whatinoa ia vai. O le malosi o le au vaate tasi. Aua tau te whata mala i tūranga e lea o ia e sofoina ma le au unanga si whango le tai o wholo tō pa ia au tau o ta mali i mwhaila aunga o le atunu o lo i tu tono o komiti o whawhiwhianga o fua. E mise lava i whainga mea o le tai. O le si le ta alonga. O le si le whaanga tama. E moe miti umai e tangata. Nā tau te whaatali tali ina. Ona e te tau ao na mai moa. E tāpua ia e le atunu. Ai aia ali mai lo tūlanga whapea. Nā tangia lo lea o se whai mea le wha maoni o komiti o lo lātou whafoina ia mai. Ai oi. Awane i whata e lunga i lo tau whina ngalo. Le ngā pātia ma le tau ti ngāo au waa. A fia anga te tase le tau ngofie. E le na o le malosi fo i o i la tau. O le a whai masui o le fio anga e ti e lunga o le waa. A wātau sinionga o le wha anga tai. A o le tele o le tupe. E alu le tau singa. Ai longa e fia au ka i whai longa. Ta tia ia. O alama whai longa tupe. E le o le tupe e tā ua. O le fia whaatasi ma le whaalia o le whiaro whaninga o au waa. O le mea pito sili nao na mo mia ma tā ua. Whaatasi eila. Ma le nganga tautua mā lo a fio anga e ala i ala tau whautasi. Tu sa pele te whia au tae tinga ina ma le polonga i tau singa o au waa te tasi. O tau manga o le whawhiawhia ina o le atunu e ala i lana sisingafua. O le mea pito sili leo na tā ua i whina ngalo o tupu mai ta mali i mawhaila aunga. Le fio anga atoa. Mai lava i le pule mamalu ali mwhai pule o whare tua ma tau sisi i aho o lava le tinifu. E kāpua ia whai kasi whai kele. Whai whatasi le tāpua inga. E le popole la po le ale tupe nā alui. Pe o wāku le kupe ngā alui le whakaungo mea aima le tausinga o le au waa ngai lo le kupe o le amaua le whailonga. E le o le tupe tā ua. E o le tua lalo a tualea. Tua lalo a tualea le pa ia o tau o lo whaia e tūlanga ia. Komiti o tūnga waa. Si tau tū nā malu tō pa ia malu tō mamalu tūlanga ia. Ina ne moe lama ni whawhita au li mani pewhia. E pe ona uwha amna tuina. Se tasi whao tu ngā waa i tausanga umawai. Ai, ua ina, ai sea. Ona le whapawhanga la lea. Ki ngā anga le kukusa le le kau mua waa ala ua pāre whanga alu le waa. Le kuunga waa sailuma. Arengi e kau wha sao aku waa i eiku. Nio le afularanga. O le pāla lau wa vale olo. Se tasi whao au waa ngai le waa o le komiti. Ia nā fio tu e se li kovan.
e se whautala. Io e. Ia. Si fai whale le iari. O le mātang o fie fo ile nā. O se whai ngā mea i le tai. Me se lava po le ase tūlanga o iai. Whawhiloa im whatalo whatu ia nu o sala ro pati ino sia whatu miti o lo mawhita mai tai nane whoto nise Maliri kolose, kaisalina tamati tufunga, ia e whapewha ia sunga ia wharepau Iosefa o papo tālo whalawa, Emma Semi, le fo umawhita mai Carolina Ajang, tālo wha, mālol soi fo manuia i loutou pa ia whaaftai i loutou mawhita mai. Ia o nai whautuanga na mo mātango fia le tuunga, le aise au waa e wha le tonu ia tāpenanga. Io le si foi la vaenga. A fai wa vea le leo te leo le afi po le alava a le MV manua e po le manua tele le ngore va. A fai la ma yei manisi na mafue na le ngona le pao le fana. A e te tawa na fai isi a yainga. Fa mone a yei ni va e malanga ile no fuanga. A wani to yola ma se afio se va. Io e te tau ao na pito o mai tua waa nei lo waa o le tuunga. Wha leo lai titi ni musika pe au kāngi musika i ngā ina ia langona uma e au waa te tasi le pāo le whana. Ia o le isi la vaenga nei lo atu. Masalo pe o se tūlanga whaiwa. Ia ka ilo iai. Ai pe e nai vaia le leia tua i mea po e ata fo ima na whaali mai ele tuunga i nāsa. E ka mai va va la vo ngo ko inga ka mai vaanga e pe no fa sala ve yang e lumo le o le tamu fainga le ale sa mai la fio nga o ua ya e te taua no matua i tu ai ia ko mitio tu nga ba e le ko ia va na taua e te taua na ave ia le fa se ai il komitio tu nga fa tasi ne tu sanga i le mamawhai o lātou whinangalo o tāpenanga Afioanga e iwa. Sa whawhiawhiaina le taua lunga o Polokalame o le fua o le nitosanga. O inai loa ai sou tau le manatu mamafa. Te tauna iaini tū la whono. Auangi ko yengi wa e whaalawe lave ma kolosi lumo sa a o alo le tūunga. Iyo e. Aua nei toe pito i luma se waa se vanga nā ai le waa o le komiti ia po nisi waa o lo o ai le lei le po e ina o ata o le whaanga tai. Ai e se le matang o fio le tauwanga i le neto sanga. E ui ai na a mata wha lei longa. Ia e ma eua lama. Ai me se ale lua le nei luma. Le manu le tausala, mai la fio angonu uli, ia, ai te nane foi le sao le fio ango ua, le pai ulpo. Ia, e le taimina ta ua mai foi la fasararau. Pe fai asi mau i tu ole. O le sa mai la fio ango fang sa. Ia, ma eu fai ane tau mawhai. Ele i vai ni minute se fia na tini ai le mua, tūlua, e se solo aku marakukoro. Ai oi. Ai pio nai vaenga na matawina. Tau ao na fai e se tala. Ina ia awani toi tupu. Whawhetai ua i umanuia le ngā pātia ma le tauti ngā o nai o fioanga. Ia masanta i tasi sa iai. Whawhiawhia ina le pa i o le atunu i le taurunga ina o le wha moe o le fua Amerika sa moe ni tau sanga. Ia e te tau ao na uane i toi tupu ia mea. Pa iai o lau tau komiti. Uane i iti le sila i tūranga whapea. Te tau ao na Manufui puia. E leo ni tūunga o whai le lau ele. Ioi. O tūunga e whai lunga o le vasa. Au a po le ale pewhea. Ia. Tātou te le mai loa lama tūranga o poponga. Ioi.
Ia ai o le mesili na taua whaafetai le tua o ta ape fia ia foi tūlanga o whaafiafianga o le whaamnatuina o le fua Amerika Samoa le nitu sanga vi ia le tua i na walangu tasia ia fina ngalo o le alama le whae unga wa amai al komiti tusalama pe na o pū alantu fuafuanga ma alantu pulenga i le whaafoina o lo lantu whaiva ia ai whaafetai ia wai umanuia le whaamoe sa whiangai mo le atunu mafta mai Nora Swarka ma Lili se misi talofa e whaafeiloa ia tu le pa ia o lua fionga le whaatasi mai le ni vaenga o le tautua al si ufonga o le tai fau. Ia wa umatu la ia vaenga. O lo tu maupea winga whaale tonu o le nei masina e uia ina o peto e lima e pe koi whanga yaso i o na uma fo i leo a porila. Ia. E pe o le aia tangia mai tana o le tau e le ngata o Samoa. Ia, a lo wa ia fo i le nei e tunu. A mise le nei tūlangi i lanta i le vasa Pasifika. Ia, vaenga whale tonu ia o le tau. Ia tau ao no tātou, no fauta iai. Ia, a mise lamba ia lapta inga o ngā te whale. O reo ua whaafetaia i le lofa o le atua. Ua lao pea o le sami ma langi le lei fōringa o le aso ia na toi tolo mai iai le tu ngā fautasi whai ngā mea le tai e taurunga ai whawhiwhianga o le fua ia ai o le winga o le whaamtalanga o lo tātu iai pea i mai tau matangia ia me se foi o le whaane tono o le tau i ulua i masina o le tausanga ia e ao lava la o na whai ma le whaautauta whai ma le atabai fuafuanga i na ia aua on na i awhatia i ar wholaunga ia pe vai manua ai tau mwhainga ia a o tātou iai le nei masina tau whai wiu masina rona wha o le tausanga. Ua mafta mai whare fitu 7 e whawhilo i atu e la nganga whaaloalo tā lofa tau purenga a fualo ia malo lama le soifua munuia whawhilo i atu whai e le whatasi mai o Sam si mai le tā lofa lama bara malo le soifua pira le au moana o le whapea mai e sao le lei se manu e tua le anga pe anga o i ai le afio anga e onga le waa le nganga faa lave ia e moni le lei e mafua fo e ona so ona whaia mionga tangata ona o le leai o se polo inga ma mawha ar komiti ioe o le loloto le ia whainga o pulenga ar komiti o le tunga wa e te tau ao na matua i wa ai i mea sa tutupu i le isi tausanga ia o nā la fua ai lea o le mawhau wa o ina mai whale tonu na tutupu mua ia e wha tonu ai mea o le a fau mai te pila o le tu ungon ne tausanga ia e tiltilo atu ai e le ai o whainga ko unga ai e kai mo mamai e a makar ko unga o koe kiki 5 mika de vao alai luma ma va o lo itua ia e lau pae solo foi le matua i longa na lau tasia tau mua va ia ai o te tau ao na fai ese fuanga le lei o lo fa pe mai simbaile ia o ma vedaru le ni foi aso tala no foi fautasi mana tua foi si o ta grandpa i le tatu fautasi ia e mo i le lei ka ke manga kua la so a e ka ilo kalima ma o e faito le ninga le ova ia ai karo se ia maungi kupulanga koe a muia i lunga le nava
ai whaftail whamna tu mai. O le whawhira I man whatalo whai Selina Aman, po man, Aman. E whapewa ia whaalua au whata, whatasimaia sa I lau muripola, Lui Dominiko, ia, mata atu I whonga ngongo, Amerika Samoa. A foi le pare na sa I nā lui. I ngalo whea ki karingo le pare nga sa I ngai, I whonga ngongo. Ai whaftai o mne sila nei manuia, ia maua mai fo I la manoa tātou whatasi ai. Ma pe foi on whawhei loa I le ngang whanoalo, I le Fetalaiga ia mata wha, rātami whatilua, ma lor se fua manuia brother. Ia, whawhtai le atua o le nae, ma urunga le au ino le masina, ia, ai me se fo I le whianga ia I ma whaiwai pe o na tautua ai, ma ngā lulua I ni vai tau, whawhtai le whatasi mai. Tupou moe heo whalau mua manu maa, tāla whalava, ma lor se fua manuia, whawhtai le whatasi mai, e whapewa on whawhei loa ia tu ia iuni utu vai, ma lor se fua manuia, whawhtai le whatasi mai, iuni, ia, Lili se misi, ta lofa lau fionga whasalau ma tule epa lofa atu from Melbourne, Australia. Please tule epa whaftai sua I message my Western Union receipt to you on si whonga le tai a fau. Ia, a tono le naua tali atu fo ile fionga whaatonu. Ia, ai pe e mata watu o le anga le lei ma le loto fo ai ona o le whenga iai o se tasi fo I o tamari o le atunuu. Ia ma whaamsinonga fo I le ni vai tau. Ia o le ala ua tala fia mai na fionga whaatonu. Ia le ua tau nuu mai ia vaenga e pe ona e ta pena ina. Mo le atua le nganga whaaftai. Ia ona ua te tala ina le loto 40 fo le leima le anga alofa. Ia e soani e ina I o tātou tangata. E tenane foi o le fionga le malu o le malo, te lainga ia lio. Ia e tusai o whaamsinonga foi o lo fianga iai. Ia awala ma foi le fina wina ma le tutu mau e whaapupula atu. Le amio tonu le pule le tula fono. Ia e tusai o whaafita au le tupu mai le ni vai tau. Whaafite tele lili e tusai o danga le lei. E le o whaane nefu sila whanga le langi. I le sila lo tātua tua. Ia I le loto 40 ifo mo le nganga lofa. Ua mawhai ai o na mamulu ia tūlanga fo I o le ngā pātia ma le anga le lei. Ia ona o le manatu I le amio tonu le tula fono o lo fina wina I le sunga I le leo. Ia mo le atua le nganga whaaftai. Atumo I le atua le ngau. Ia ona o le aofawai. Ia le foi lau mafta mai pe telo sanele whawhelo e tue le nganga whaaloalo. Tuala muri anga tele malia maro. Malor soi fuamunuia. Whaaftai tele lava I le whelo I mai. Ape voan whatano whatu ia file Musa Muelu. Mafuta mai Palmerston North. Autilani New Zealand. De ai. E mo ia o lunga I le motu I matu. Ia e pi ese siria utou. File mu pesa o e kaika. Ni ki ua whaaria kusoka whaafia poko whaavare varia I utou ai. Whaafelo ia Tony pe naia. In my tatu tapuala to your studio.
mo le ale toni o le ale mafuanga invite mai ai se a mesa so soani fa na tele mai lo fina ngalo ia a o le ua fitu minute te ai nei le tula fitu ia se matwa fonga le pesel nei fa felo e tuai pa yo le tunu ia foto a mafuta mai e foi ma ola fua o leo foto a fatsimai fatalo fa se matwa
Sfuru ma le 2 minute te ai nei le I tulai fitu. Ioi. O lo o maia pea ia le malama o le I fafo I le nei tulangi ia ai e lo toe mau fo I ona la fo ia fo I leo a danta o le pongsa ia o whailonga o leo o mai o I tula tau whaiu I na ua pō ia I tula whaiu o le nei aso. Ai o le aua uli ia I mātou I Amerika nei o le tai au sengi e le I matua I longa o na matafi e se atu le pong sama le pōliuri Australia. Ia a o I tula tau a mata o le aso I le whenga iei ma le malamalama I New Zealand. Sa whatino ai ia le au nanga ngā lulue so whatasi ma tūlanga o Polokalame whai whatasi a la leo e tolu pe o no tō silafia. To tele le pa ia o le mamalu o le atunu sa o lantou mo le mawina le au nanga. Na tau ma whai mua ia pita iane e na ia nai whane tonu ele I ato toa le lei ona o tūlanga o fisota inga o le o penga ta whailangi. O le sola, ia, le na whai ona ngā lue whatasi ala leo tolu. O le 4-4 radio Samoa, ia, I lalo le whatautenga le fionga le whatonu, le fionga ia vui ma sinamua. Ia, ma le sunga ia tuila epa whaaftaisua. I whatasi ai lama Fetalaiga ia asiata na ia hostinga ia le au nanga lea ngā lulue whatasi ia la leo tolu. Ele mwhai ona autowa atu nisi sa mala awina ma tofaina la tau te sa whai le panel lea. Ia ona o nisi o tōtuangia le maarufia pe o ngā whonga inga I le kaimi o mawai. E le whikalinga I le vai malai o le ngā whatautaia le Polokalame. E whawhelo e whatalo whatu nisi wha le tunu whata mawhata mai, while Musa Muelu, Sampalina, Sau Rosio Asosi, nana sa on mea. Ia. Whawhelo I atua la nganga whaaloalo. Susana Lui, o le whatalo whafo I le sunga ia Coat at Sports, te mai ta ia longo vi I ono semo Yang Yan, talo whalawa, ma lore soi fua, whapefo en whawhelo ia Marcelina Brown, pule iala, tuputala, talo whalawa, ma lo whafte tele lava I loto whatasi mai. O lo whapea mai Coat at Sports. Mata atu I Oakley, Northern California. Whanawelawe tele jet ski lena I au tafa o le waa o lo mātou nu, pai o po. E moni lena tautarangi I le temi o mamai. E pe whaalua, e pe whaatolu na tau kolosi ia lena fo I tamali. Ia o le ale o tele se manatu, a tātou te mate I ngō fia wingo me whapena. Le anga o le temi lea, ana mata ana le komiti, I le tupu le mele nā. Ai au o le māngai o le keimine ngā le kauwhai puno nou ma le lia inga o le sunga o le foe a o vaai lua. Ia ua whaalawe ia le nā fo I tangata ma le tūlanga e peo na iei le nā tai au I lana jet ski. Ia a o le tūlanga sile o na whaafetai. Ua I umare file mu.
ai tolo pulou le. O le tausala, o le manu le tausala e le o se vaa wha le tonu. E le o se au vaa wha le tonu. Ua matua le vaa. Masana o le whaipa piko i makua le sa iai i le o ngā sami ma le 5 maila le nā lo e neri tō unga le. O le whaipa class tuai a le o le whausanga. O whaipa class na whatu ato ai tau nuu i lo tātou atunu. E pei o le sunga e a Marcelino le na o whaalongo atu sa whatautaia le vaa lea. Ia, e le ngatala o le lei o le vaa. Ia o tama mātutua o le foi. Au vaa lea. Na a maka mai a lo lako whaiwhai aso i tū unga tutu i lai. A o i ngoa i le ngō mua. O le satani. Ioi. Sa fia lumi lava e Fetau Fai'oa ia mare a eto i nao na pō. Ia, o le winga nao le tala e leo se vaa whai ngofie, e leo se au vaa whai ngofie foi. O kama maku o le foi. A o le nātai au. E tolo pūlou e ui aina le lei ia au vaa. A o le nganga tau vaa o le pai o le pō. Ia ta ilo ia i tatele o se tangata whau vaa. Ai pe o lata mata atu ia i le tā o oto vaa. E pe e whaisi maualunga lai titi o le pai o le pō. Ai a whāne i lalo le ta oto ale marana le tausala. A tanga ila iai pa te mata. I le whaatatiango foi. E pe e whaisi kūla i kiki o le alu i lalo le foi ale pai o le pō. Nai lo le whata o tongo foi ale marana le tausala. E tau whaisi ta oto lai titi. Masalo e le wha 5 tikeli le ta oto le foi ale. A pe o le kilo akoa. Ia la o lai ngoto le lano le lau le foi. A le wingo le tala. E pe o le sinama fuanga o le. Ia ai ua ma e ua le maa losi o le pai o le pō. Ioi. Ia. Ai e pe o toi fo i tua ia le whaamitalanga lea o le whaanonoanga fo i o si uso mai le fioanga o aua. Ia ona o le whaalawelave an. Ai e po le alawa le nau o le tangata tāpua i ma le mata na whialua i sana jetski i lungo o le sami le nā aso. Ai ana mamafa ni tūla fono o le komiti. Le tupulea mea. Whawhilo e tu le whatas mai o sina reu pena from Wellington, tālo whalama nina ene to le pai. Ia, whapefo ia tau mino. Tālo whatua i la nganga whaalualu ia te utau. Whapea mai o nei le whai eile a singa. O le a singa, o le whaperetania ina o le tina. A tūla epa ma le vaenga i nei kākou ni sila o le lato campaign o le palota lua whema leono. Whawhila ia pua tu ua Paraisa Peterika malo lama le soifua manuia. Luai T. Brown talo whalama whawhila ia lua tapu Bradford. O Rusia Powoa, malo lama le soifua manuia. Agnes e Yudikae, talofa malo lama le soifua. E whapefo en whawhelo ia se poima pesa leli. Whatalofa fo i whatasi mai ma tā lau po mata lau nā oia. Talofa se voina moni le saunuanga mātango Fetele le Combined Media i le tai au nei. Sa whetuwha i e whinangalo au le leo nei tamari. Ua tā la pōa i whaalongolongo o i kalo whai. Ia, malo whaaftai.
e sa tō manuina, ia le mātango fie fo i o le fo i whelo inga i le teime o mawai. Manu moana so o alo tāna whanama pe feo nunu sua, motu loa maulolo, malolo se fo manuia fa pe fo i ona fa whelo ia Loretta seu fatu. Tāna whanama, malolo se fo manuia. Ia, tātou se lama tūlanga i o le tuunga maa o le taualunga. Pe on taualunga i nai whai ngā mea i le tai i aso fo i whailunga ina ma aso fia fianga o le whamanatuina o le se lau luas ful matwha tausanga o le fua Amerika Samoa. Whawhiloa ia tūlai le nganga whaloalo le whatasmeu lio si osi tena ne fo i le vionga le prestene o le wha support group Utah pasi ma koko toma ma lor se formulia press fatalo fatua le nganga fa alo o le matango fio le Polokalame onai o whaiwai o whanua si whasalau e mesweo o tamali isa to whatasia le Polokalame e tala noa ane la ua matua i manino le lei le sila sila a tamali i fo i o ala leo e tolu ia tūlanga uma o isi spo mata upu na tala noa ina e uia ina iaina i whale tonu o le ale tuua i tua ni vaenga na whale tonu i masini sa whaongaina. A o iai fo ina au tau whautuanga o tau sa mai moa. Ia, ta pena mai o te whaaleo ina i nei. Le anga o le ale mutai ia le whaatala noa ina o le media lea. I vai aso taitasi. Ai o sia u whautuanga. Le la amataina tātou whautuanga pa i o le atunu. O la u whautuanga. Ai mise lama o ai lama lea la leo le a hostinga ia. Wai pese i o le whamoe lea. Whamoe lea na mapuna e le finangalo o le fionga i tamasa tuala. Fionga ia vui. Seina folava masina mua. Ia, po le fionga fo i whasina ia to le foa. Ai me se fo i lona sua fatia. E pi o le whamoe lea e whiawa wai. Pe o lena amata mea mai eile 4-4 radio sa moa. Ia, le fo i la ua se e atu le itu vai Asiata ma le wharewane si New Zealand. Ia le la ua whaalua i ia le sao whainga le port lea, le media lea. Le whawhengoa i atu le whatasi mai o livi whinau whapea fo ia Transi Hunkin ma lo lava soi formulia whapea fo i manu moana so o alo. J.J. John, talo whalama le sina tō masi. O lo whape mai. Tele na wātu o ngā waa sa au matamatai. A o le au waa e se lo fia matamatai o le au waa tamauli. Ia, ma lo whaftai i oe. O tūranga e te tau au na whaleo. Ia vaenga awani tanu mia se fina ngalo se tasi. Ai whaftai mō lo fina ngalo manu. O lo whapea mai a Pula Smith. Ma naia pe a whetu whai. Le whainga o le Polokalame.
whaasoa le panel lea. Io o tūlanga nā pe o lau nā tau mātau I le afuanga mai pula. O le Fofogaina wai pe o le tō whā lea nā e ane I le whaatono o le 44 Radio Samoa. Le fionga I le tama sa tuala, fionga ia bui. Pe o lona finangalo lea. Ia ina ia whiaua wai. Ia tātou te le mai loa lai, le mai aso o lumanai. Ia po tā mau le nā tūlanga. Ia po le tapu vai tasi lava I le malai o le na fo le Polokalame. O le tau iae. I lano le au nanga Blue TV. Ia tātou tālia ia le wha moe ia fo tamani I whaasara lau o le tātou atunu. Ia I le mai aso fau. E whawhela e whaatasi mai o whale pūlenga le uruai ia mālo lava le soifua manuia whaaftai le whaatasi mai. E pei la o lau mātau atu. Ta ilo I le amatanga lava. E pei o lau o te e o la atu lau TV. O lai tau whaale tonu mai o lo whape mai a siata o lo tau whaatari tari le taimi e anga ia tuai te tonu le fionga ia bui. Ia ona masaloa o tūlanga o le tae au pō I le aio Brisbane sa whaatasi mai aia le fionga ia bui. Ia atono tūlanga nā si tau mai a fo ini le anga o lo tō whale le ai mo le fioa. Ia ai pi o vaenga na ia o tele mai loa iai po le whale tonu o le ofiso ta inga ia po le isi le nā vaenga na mafuai ia ona whaatua tua iane ia le fionga ia vui le amataina o le Polokalame. Ia e a matala e a siata matui la epa. Ia e whato atau ola le lei mai ia. Ia e pe alu ama makauti lei le isi taimi. Ia matatu whaalongo atu pe e whato so toso loloa le ia le la fonga minga o saunoanga na fionga ia vui. Ia ona tūlanga whapena. E leila se poko kako I le tūlanga na pia whai ia ofisota inga I lungo pe au ngāru le ea. Ai se vanga na aini IT professor. Ia e mwhai ona o lantu whitutuna ia wa o tele mai loa po le Zoom za whaonga aina le fionga fo ia vui ma le sunga ia tui la epa. Ia po o sa tala noa lava I lungo le messenger pe o le atonu le tūlanga sa whaonga. Ai ina ua so longa le leia le whatalanoanga. Wale o to iai a sen panumi sa iai. Ai te ia ua to vavai e le na hosting al Polokalame. Fetalaiga ia asiata. Pio le vaenga lana e tau alala tu se fautuanga. Ioi. O inala ina ua talo sanga mai fo il Fetalaiga ia asiata. I ta mali I o le panel. Sunga ia tui le epa ma fionga ia vui. Se I vamai foi. Ai se I whasalalau ia company foi o lo langalongo ina le. Wa mai a rola. Ai maua lola I ar whawhitauli na soi. Wa whaingata loa na toi so tae mai a li o le panel. E mo ia lai na toi solonga manuia ua toi mafuta ma whaatasi lungo lātu malai. Ia awatangi ia wa iei se vaenga sa whale tonu. O le whautuanga la, pia whai o whaafufonga mai ia ali I fo I o le panel ma ai a whai I le whautautanga foi. I le moe, le Fetalaiga I le vai malai. Pea whai o le atapu vai tasi ai lona malai. E pi mana ia ai whaasara lau le amatanga ia na iau ads. Iau company o lo sponsor inga le Polokalame. I let the program flow. Iau noa lava ma
se vaenga e toi mo tu si ai. Io e pe o le sina vaenga sa tau ia le manatu. Io e. Ia aua lava ni toi wha lave lave ina. Awa ua matua i nei a le alu o le puno wai o le alu ngā foi o lautou pena o le nata imi. Ai ina ua vavae la o no whaaringa wha business. Ia e toi tau walo atu ia le o ngā samire. Ua iai le toa, ua iai. E moni ala na toi le lei. Ia ale me monia. Ua iai ia tūlanga wha pena. O le isi vaenga, e pena matauina. Ia, e pia manea le whela whai. E le whatonuina, a le whautuanga, te pena mo le lumanai. Pia manea le whela whai. Fesili, ia, la mai nei, i le itu vai o, le siu whonga le tae o fōwe, e tomua atu. Ia, o se isi fo fesili, ia, tamua mai, ia sini Australia, e pēn mani e whilawhilafu ai whapena, a wā o lau mātau iai. Ia, o tamali i foi o tamali o manatu, o mea, o tamali e tofu sia umama mea lofa i le sota inga o langona, ma upu e whaatino ai langona. Ai pe o langanga whetu whai. Ia ina ia mua mai Australia e tali le se fesili. Ia ai muri tali Amerika po Samoa po ai lava le. Ia whela fo ai whapena. Ina ia mawai fo ni manatu o reisi tamari i mai le fina ngalo tamua o reisi tamari. Ia ona maanga ia le o le whela fo inga o le. Ia ai uilea. Ua malo lava. Malo le tō whā mamau. Malo le uta loloto. I lautou whelaflafo inga man whilo inga. A o whaafonga le afe maafe o le atunu. I le tai au sengi. O le aso wharaile lautou i tūlangi. Ia a o le taimile nā o le whiangai ai. O le nei tūlangi ma vai tau maftanga o le uli. Malo le tō whā. Malo le uta te tala. Ia e te nane o lautou ta ui te mau. O lea lava ua fola a wā. Le whaafonga le pa i o Samoa mai i ma o. Tunu ese o le larolangi. E pe ona usu pō i ai ma. Ala usu seu i ai le atunu. I au tō whaiva manei ai le. Maalama umawai. Mo le atu elanganga whaafitai. Ma le nganga whamalo le vaenga. O le isi vaenga e, o le isi point, o le isi manga o la Suasani ma le talo sanga. Ina ia flow le leia e au noa ma le whanawina veina. Ina ia lama le teimi. Tau te whale ina ai mata upu. A wā o le motu ma le toa le na ianga le la. Ko kiki aka vai le isi sifuru mingo ke pora o wafai mo le sifuru mingo ke. Ia ua lua pe tolu ai nani fina ngalo tamari i whaari e le vālea. Nā una lafo au whala o le tāno sanga. Ia lautou au na maseu ngā pepe. Ia fatu iai ia lautou whaasolo. Ia mo se isi tai au o loma loma. A wā le wha au awina o lautou tua. O lo whapea mai pula smith, o le wifi o le hotel lea whapea mai vui e whai sina whale tonu o le isi lana vaenga. Ia, e te tau le tō wha asiata o na siaki uma ana masini, mane connection ma malo wha arongia lea o lo ofa. Ia, maneia whautuanga. Neia whautuanga atono whaafonga mai, ia le Fetalaiga le vai malai ia o whautuanga lava a wā ia solonga manuia o le Polokalame ma le au nanga mo Samoa i le mai aso lumana i nei.
O le foi ua whailoi mai se uso ia ai me tōna I senga le moe le fili. Ma lor se fua munia brada. Ia e le tau mateina lama le anga le li whasoa o no tātou te pau siri le langi le soi fua manuia. Ia, o tātou mafuta ai foi I le au nanga se ufonga le tai fo le ni yaso. Whaaftai uso le whatasimai alo whatele atu. O lo whaaruaina mai e mata lau nā o ia le whinangalo pula. Ia I lantou mai le lei, fo I le nā e aluai le tamari ia e ta pena masauni ana whesiri. Mana ia le whaasolo, ia lantou uma. Ia, ioe. Pia na o tau ngangana tu le amatanga, le anga o le vahangana pisata maua. O fau mai ai le tau pulenga o le wha moe lea. E whiaua wai foi lea. A mata mea mai le Fofogaina radio sa moa I le ulu ai taimi. Le wasa so o ma le o nanga asiata le Blue TV. Ia. Mo le mailola po tu mau pea le na wha moe. E pēla o na whai atu. Ia. Po o iai se swinga. Ia po le whera wha e pe o na iai le amatanga. I le tupena ina o le tofa. Ia a le fo ina tawasaina le ni wha moe. I se whina ngalo au tasi o li I wha salalau. O le si fo I la maenga e mana iai. Ia sa ta fia o ta vai atu wa se sui o ta maitai. Io e pe ona longo ina mai le flyer na tu ina mai e asiata. Ia o loo iai te tonu ia na fionga fo ia lilo mai ava maina vai mai lo tātou tunu I Samoa. Ia pete iane ai o ne tōtuangia le maalofia o le tamaitai whasara lau fo I le fionga ia lilo mai ava maina. Ia na mafuai o na le pa au mai. O nisi o tamari e pe o na ta ua mua o lanto suafa le panel lea. O le Fetalaiga le suafa. Vai ane fo I le pa I o la insa mo le oi. Le fionga ia pei tau ili. Ia whatasia I la ma le sunga ia Lei'ataua sa vea Harrington mai le tanua ava I New Zealand. Ia whapena fo I la ma le sui Samoa, mai Samoa. Le sunga I le li e kopo ia mau. Oi fo whai usiri. Hunt. Ia. E peo I lantou umai I lunga le panel lea. Ia ai masano lava o taimi si vaenga e peo na tau mate iai. Ia ai masano lava o le metu pito ai mafuai ona le turn up mafuta se tasi. Ia ona oni tuangia le maalofia. Ia ai o le ia se tasi e le o mau atu lona finangalo le whaamuria ina o lautou whaafonga ia na usua iai ma usu seu iai le tai au ina ua whato a marei fua mai maana whai mai na manuia ia ona o le leita pena o finangalo sa whelafolafoa iai I le taimi o mamai au whiangai nei ta mali au na whaasalalau a wā o e Samoa ia ma la lantou whilo inga le tai au o mamai I oe sa mawhai ona maua fo lea manoa e whaanongolongo iai ia maua vi ia lea tua I tā penanga mātangofi ia mao kama fo iai le kau kāpenga pe ia ona whai atu le taimi o mamai ia o lea ia se si e le o ne nefu se sila fia I mata upu onga ma mata upu tū ngā o lo ta oto mai nei lo tātu o tunu I Samoa. O le mafu anga fwede nā e ngā o le wha emo mai lava o le Fesilia Asiata ia adwaku karia a nei fwoi tamari. Ia wha muria I nā ia whinangalo I le wha fonga. Io
e whape fo e ona whawhenga I a le sina tō masi, Susana Lui, whatalo whatulanga ngā whaaloalo. Ia le tonu ai maua mai Susana ia tūlanga ia whaftai le whaamanatu mai, whaftai le lango mai se manatu, I oe mana ia e whaasolo. O leisi vai aso, ia host mai New Zealand, leisi vai aso, ia mei mai nei Long Beach, ia toi li liu ili toi ina I Australia, ia ona susu ia le whapea o se alatou tā alonga o lo whaia nei. Ai whaftai Susana mo le lango mai. Ma tā launa o ia mana ia whai bea toi wha o popo le taimi. Ma ia se rap Masani ai lei a mataina. E le alu ma off so e wha aika kangaka. Si o ke ika ngofi ma tā lau. I oi, o le maka upo ngai ko inga o le whako akau mata. Ai alu nais. I oi. Ai e whapena fo I se langona. Antonu pena maua e lau whafonga ma tā lau. Ia le Fetalaiga fo'i ma asiata I no ua whai upu tau mawai. O le atau mawhai e whaau pōpō la lātou teimi. Ia ai tātou te talo iai. E le whai ngofie fo'i teimi a tofa ino Polokalame. Ia ai rona winga o le awhiangai nei maseri o asiata se talo sanga pō alawa. Ia I le fionga I le li I whatonu. Mo le tūlanga ai tātou talo ma iai. Ina ia tele ni a lātou mta upu whasoa. Ia ma ia whaamaria ina I fo I le whina ngalo nofo le malama ai no tātou tunu I mta upu lo o whepisa ina ma ai lo tātou tunu ule ni mai tau. Ia o le si ana na mai ngai pio na ame se talo sanga. Once e flow le I loia ia le mta upu. Ia tau mawhaia ina ia awane I tue se sofa ina. Te pēla o le tūlanga len tātou mātau ina le teimau mamai. Ia ai pūle askafunge I le laolonga pa. Ia le angai nao tātou ai le tātou mata ma le whaarongolongo atu. Malau tau whaafonga. Ia ai whainga tāwho I sia leo asiata. Le anga ale whaasara laua fo I kampani o lo lango ina le Polokalame. Ia unga koe wala aua koe I kampangi ia ua o fefela mo ia tūlanga whapena vai ane lama ne whaafonga anga Samoa. Ngau menu salu tālo whalama mālo soi fumanuia whaaftai le whaatas mai whaafeiloa I fo I le whaafeiloa ai le mafta mai o Juliana a loe vui mālo soi fua whaaftai. J.J. John e te tau fo I ona iese turna o Amerika I le whaatauteina o le panel lea mātango fiel tō whaatala ne te mari I whaasalau. Ia, ioi, tono maua mai JJ le lo tau mawhai e wha pula ma wha mana matu. Ia le fuafuanga na o maua sa ta pena I le amatanga e whaua wai. Le isi tūlangi, le so, le isi tūlangi I tūlangi tai au, ia wha solo wha pena, ia se ia soo, ia ana toi amata fo I le amatanga na amatai. O leo te sufa minute ona mafuta mai leo ona tātou wō Masani o tātou Polokalame songa ia Lei'ataua. Ia e whatalofa ma whawheiloa ia tu ia kaifufo alisana le alofi la ulu. Ia se mai whawhonga tātou pesela ia e to vai foi ole tātou talanoanga nitimi. Sela ia masiva
Inumai sa vai lima Mai kukilo vita Mai kukilo pisa Aina olo pia Palung masole Mai lima pample bonle Infatu sope ole a ombole Ole vai lima le ai mawai so sebea Ule oi le tau ai o te impea Será ia mai sila Inu mai sa vai lima Mai foi lo vita Mai foi lo pisa Ai na lo pia Sorry, te bagaya ka pa ni mara may muka ko. Kapat. Di mo ni pa solo. Kastay. Di ay se me Pa ice. Di no. Vai lima. De ijs is klein. Deze part ijs nga vai lima mele mawa. Mas vai lima. Ja, pakelo vai lima leli man. 1, 2, 3. Samota patupatia, the vai lima le u asia. Mira sia Samoa, pape pu ia teroa, ato male vaseroa. Inu matama, awati patapa. Ta ila pa anga vai lima lo suafa. Vai man saboa malona masoa Vai lumetia fu malona ingoa Será ia masima Inuma ia sa vai lima Mai foi lo vita Mai foi lo pisa Ai na lo pia Será ia masima Inuma ia sa vai lima Mai foi lo vita Mai foi lo pisa Ai na lo pia O leo ua 30 minuta tali tu lai malu. Ia e whawhelo e whatalo whātu i le whatasmai o sunga ia pāniani i oi. Moni lelo whinangalo pāniani. E la tom whai o te whaasamoa i nā tulo whinangalo. Sano e te i māua la whasalonga i le sia o Polokalame. Le anga o la o Polokalame o le Polokalame whareanganu. Ia tusa foi pe o te iti sina maenga o le whareanganu o te pai ai. Ia ai e tasiaranga ngano te whaunga i nei la o Polokalame. Ngana Samoa ai whawhitai mō lo whinangalo pe. E moni leia ta penanga asiata i le tai au mamai i la lato whilo inga ma songa ia tula epa ma le whionga ia bui. Io e pi o le matua i mātango fie ta pena le lei fo ia te lainga i le vai malai tu sai o mata upu e a ngai e ana fesili sa whaasoa i aila lātou pēna o le tai au o mawai. Ai e tala noa rola i tūlanga ia. O na tātou mana tua lo leo mea lofa ne tua. Whaasoa i ona tangata. Leanga a liu au tele mai loa i le soifua au na o le pitalenga le vai malai. Po o le tō whāfo ia asiata.
pesa o ina whaapitoa i ni a o ngai tūlanga ia whaasalau ia po. Ai o te mauti noa le fionga i le tama sa tuala. Le fionga fo ia vui seina folava masina mua. O le isi lea kamakuai o le whaiwale nei. Le vai ona po sa au na matau tua i le atunuu i le wale si whaasalalau o le tātua atunuu i Samoa le tu e pi. I oe. O le isi lea tamatuai o le tu e pi vai ane lama le pa ia o le o suafa o le fionga ia vui. O le isi lea tamatuai o le whaiwale nei. Ia, ai tātou mai whauwhau roi tūlanga nā o mea lofa whaasoa le atua i ona tangata. Ia e pe e le lai e tala fia mai e le sunga ia paniani. Ia ona o tūlanga e nati o na maitawina i le tāpenanga fo ia asiata. Moni le lei. E le whane tonu. Ona whawhela i le mwhatalo whātu ia tauarofa se fuiwa sa tele, mafuta mai Utah. Ia whapefo ia e seta papali. Amelia whaamuana, talo whalava, malo, whaafte tele lava. Whapefo ona whawhela i mwhatalo whātu ia i le uso ia John Misake. Malo se fomunia prada. Ia mesia lama oi le tātou mafutanga i nei. Ia ai whaaftai o le nai manuia. Whaaftai fo i le whaatasi mai. Ia ai alofa te lea tuso. Io i whaaftai e te ol whatua, Susana e tusai o lau whinangalo wha dia. Ia. Ia, o le te whesili mai pe aise awa, e le na o lau suafa fo i o ta ua. Le futa au manei ana o ta ua tu le suafa o le whare tua ia Susana. E le whapela e whapito lau wa ais tangata e ono ta ulo na suafa pe le ai. Le anga o lau le na winga e lau au nanga. E le ngata e whawhiloai, ai au whaita wina se whina ngalo foi po se ko menia se tangata e ia o te tā ualo na suafa. E whamarulua toi la pe a whai e telefifia e lo ta wina tu o lo suafa. Ai e le se whale tono o se vaenga ua e whai. O le na o whaasoa atu, ma whai atu lau tala. O le au tau ma whai o te whaasamoa ina, isi au whaasamoa le atoa. E vai, ia le tangata, ia, o le lau tau ma whai o te whaasamoa ina atu lau whina ngalo na umai. Le anga o si au Polokalame, e tasi aranga ngana o te whaonga ina, o na o renga ngana Samoa, ona o i tātou o Samoa. O le si foi vai ngau lau Polokalame tele na o tala noa ina, ia mata upu whaaranga no, ioe. O tele mana o lai luangia lau whaasoa i tū maanga le anga nu o Samoa, ia i se isi la manga ngana. Ai le aise whale tonu o lau tau mwhai mai pāniani, o tele tāo fia fo i lau whaonga ino ringa ngana ese le o senga ngana Samoa. Ia ai o te tau mawhai e wha Samoa atu lau tau mawhai mai. Ai o le nālawa e le lei. Se vanga nāla ua e tō tā mai ina ua o wha leo ina lo suafa. Ia o le tūle nai wha marurua tuai. Ai le fo e le na o e fo i ua o tā ua ia lo suafa. Le fo ia e tō tele uma ia vaenga e pe ona o wha leo ina atu o la tu suafa whaftai. Tele lava. E whawhelo in ma whatalo whātu whatasmai o tini Paulo, tālo whalama, mālo se fo manuia,
Whape fo na whawheiloa tūlanga whaalalu ia staisia hawhawhani ta whaesi ta alofa mālor se whomunia. Peri se sua, whaaftail whaatsimai, sefo and waina mariko. O lo whape mai whinangalo sefo. E iei se lape o le au nanga de vai malai. O na ua paulava o le whale tono o le internet. Pei o le ale, pei o le ale whi māteai tau tua ma le tau au nanga. Pei o le a whi māteai. O lea na host e vui le amatanga. Ai o le whale tonu lama e tasi o le internet. Ma lo sefo whaaftai. Salo e tele o maa o le mai wing o vaenga na u whaasoa atuai. E le ai se lape o le waunanga. E le mawhai fo i ona I loa mai I lantou sa whaafoina o le Polokalame. Pe a le ni whautuanga. O le tūlanga la na iai. Matua I taape fia le pa I o le atunu sa whaafofonga. E leo iai fo I se anganga whi mātea I o au nanga. E pe ona e saunua sefo. Saloa o le whaasoa o lau whaafofonga. Ma e māua tonu mai winga o umanatu. Ai na o whaari. E le mawhai o na sila fia I lātou ia ni whale tonu sa iai. Pe a whai e au noa mani whautuanga. E le mawhai la o na ave I tua tātou whautuanga. Leanga e le sila fia I lātou se vanganala u whaaleo. Le na mafuai o na whaaleo. O le internet la ko ia le ai asesi e au I sona maa e mae. A ua whaade tonu ama leanga le tau I le I tūlangi. Ia on whapea ngā fwoi le on whaane kongu. Ai o me Masani o tūlanga whapea. E pei ona iai e alua motu motu. Ioi. Ai o vaenga whapena. Ia. Tasi e fwoi atu saunoanga sefo. E leo iai se anganga e tau mawhai e whaaleanga I le tautua ma le au aunanga. Leanga o le iai le sui o le mato. O le whaatonu o le mato o aunanga le. Le fwoi e whaafonga mai. Ai o whautuanga ai a le Polokalame. E alu sawa. Po ai lava o le a host I le vai asole. Ia. O tūlanga nai pe o na iai le whautuanga. Ai le iai se whi mātea I e matu o aunanga ma le anganga whaaloa lo sefo. Peri se sua. Ta alofa. Whaafitai pāniani. Ia. Alofa atu foi. Whaamale tui loma lautasi. Ia, so I fuamunuia, whaafitai whaatasi mai, e whape foi la whaele toa, po toa, mangeo, ia, siu tā fusi, tā lofa lava, whaamale tui loma lautusi, Paula Smith, so I foina lea ua, whaamalo loe le lii, le whai news o le urunga lii le sini, le toia ina o atanoa. Ioi. Ia, whaafitai pula. E pe ia na e uia e nei le o ina vai aso ne ila songa fuan se mai atu nei. O le songa fuan mauai le whaamatalanga. Ia, na moni atua whaamaisenga fo e le whaletua ma le no whaalo e ui na whaale tonu pela ngona po se tala ua moni. Ia ai whaafitai o le ua e amaia ia le toa fo I ma I le loto. Ia ona o le ua whaamaunia mai wa a mea le tua ia soifua fo I o lea uso a whaasaralau. Ia ua afu fo I lana tautua I le atunu. Ia I au nanga whape nei whaafitai pula. Whaafitai lemi. Ia whei loa ia tūlanganga whaaloalo tālo whalama malo whaafitai le whautua mai. Whape fo I ona whaafei loa ia tu ia maalili kolose. Ia, malo whaafitai. O lea ua maa ua le
Tono se taimi whailo I mai sunga le kopo ia Lei'ataua. Ona whela fua ia le o na ngona ma manatu. E tusa ai o le saunoanga ar komisina o leo. E pe o leo tātou maua I lunga o leo penga te whailangi. Ia lona whenangalo wha alia. Ia, o lea le umanei a lau tala a leua to ai tau nuu mai a la tātou paanga, tātou o Masani, ia o leo tolu minute te aile malu. Ia o tātou ngā duenga whai whatasi, se vanga nā lava ua o le maua se whenangalo whasoa mai a lai comments. Ia ona le mwhai leo na o tā pā. Ia ai alo mai lau whaafonganga Samoa, ia a moia lea manua ia se o mawhailoa I ma le tātou o Masani o le tātou Polokalame ia stofi taitasi o le ua so mai. E whawhailoa ia tūlanga ngā whaaloalo e lau sunga Lei'ataua o fionga fwoi Manufui ia tusai o whaavanoina mai fwoi o lau taimi tāua ia wala fwoi awawina ma le toi so ina o le tā maafutanga e whaiwhaipea e le ngata oso whalaile I lau toi tūlangi. Ia oso tofi ai mātou I whawhailoa e atu mwhatalo whātūlanga ngā whaaloalo. Mālolo sei fōmunu ia. Ka alofa sufuainga ia whapefoi le kako whakongu ia mar kako paanga fōru kako le kio le sunga e kulepa. Ia a me se fōru ngofu kapua ia kako akungu ia ukupu mo ngai o whea lava mo mai fōru ka e vanga ka whare o ngei I kulau le aso. Ia whawhele aku le nganga whiawhia ma le nganga whawhikai ma rose fua mo ma langi ma ngai lava mako kau ngei o kilang nesi mea whare kong ia whamoe le lava kau longa ringa maru le kau sau ia e lea whainga o winga lava ia mo Masani fo I kumanga nge fo ia kungu lo mako ngofo ma e weba kwai ia whamoe lo le kau ngai Amerika ma kulanga fo ia o ko nga ngau faso solo ko le ba kau mawhangwhanga ia a kongu aiwa a makang ko e weba maoma ka whao maoma a makang saungi ko whakau o le kau mawhangwhanga o tale ai atu Lei'ataua. Le fofonga whaafesili. E pe ele o lau tasi ale tau I nei. Ioi. O se aso ua malama atu le tai au wha malu pei a fori mainki munga. Ia sau ai marsavili malulu. E wha pena fo I lana so. Pe o fōringa na. Whatoa tau wa ai ale susugu mai ale la. Ina ua te ale tasi. Ai savili malulu. Ia. E tātou tele whaitio ina ma ia leanga le lei whasoa o tātou tamā o ilangi ia na mea lofa whasoa mai. E moni au saunuanga ia o whisuisui inga o le tau o le whasoa solo mai. Ia masano o se kaimi o ngā mako iaire kulanga whapenga e solo mamao mawhale. Ia e kuri lalo le aka o le paolo le la au. Ia o no le ao o mai fo le vevela ia I mātou. Ia e manga ia o kou o le uwhanongolongo atu. Ia, o le nā lava e uiaina o atu tau marulu makau a makainga. Ia, o le nai te sau no o lo manei le tau I nai lo toi tūlangi au kilani. O ani tūlanga o sau mātau ma se sila iai I tāpenanga foi o community a tātou e tusai o le auto wa atu o le sivaenga ngai lako ai singa ngai ngai lo toi tūlanga. Sau whaafwhanga ma sau sila ia. O kele I maua le se kala la o kele o follow le ase singa lea ai masalo o whalongo le whai le hotel lai kai le kaulanga ia le pamoemoe. Ia kasi o ko kele inso e o kele o ele iso o lang so wafofofo ke ali e o ngore foi ngai whaarawe ma ngai mea o pise ngi foi bias. Ia ai a moa sa vongo ia wa afe fo ia se si ai po a mai. Ai ele o kele sa o whalongo aku ele o lava ia le advertise. Ia masalo bang ai o whakau fo ngai whasavari pepa. Ia makulanga whapenga. Ai kulanga lava ia o whaalau loa. Ia pe file mu lava le malanga mai ale alvanga ko pau fai la ko fa moe ya a ka sia ye monguia la ko ai ngol mal au foi I le uso ya atenoa
o palonga ko faila o saunga fo ia atanoa le Crichton stasio so pasala ia o se uso foi o ke masangi le ai pangongoa foi aso foi o mako foi me fakasi mo le foi uso o le o le foi kama ia se kaka foi e malie ma maskaka e file mu ai o fakia o vai o o vai o le kiole me australia ma se vai nga kulepa ia ngo fangongoa le kike a wai le papel winga kama ia ai wa o ia sa sosoangi le sa ACO le TV3 al malo ao CEO ai skoma kai fo tinga ia pesea o ngala leo ke masangi mai wa ke minga sa faile ma television fo ma sunga ya sabea Al Harrington ia sama ko faksu ia ka fo ngai o ngala leo ke masangi mai le kama ese le ngai kama kai ni le o fa ke ia o ke file mua pa vai aku wa fai me ka kai lungo le o newspaper me fa penga ia o va ku sui le kamo ke lopo por kamo po ise me o se va nga ku e pa va nga le wa min ye ia ba fo fongo le le kamali ia fa mo se le ku ile ainga ia me function por ku mo falo mai ka ko kalama mal ka ko le foka ka lo ngai kai ia le fa ko ska ka le au fa sengo ko ma ku kai pupu le nga fa ka se ko ile le vaenga le la ko le kio io e moni saunanga Lei'ataua o siali foi e ui ai na le Masani ai ia ai o te matawina lana tautua i le atunu i le ngaluenga peisa ngalue e ile vai temi o te iluana ngalue ai i le FM Samoa FM i le whatautainga fo i a maposua Kyle ia ona toi me ia tu fo i le tu AP ma le TV ane malo a tono inala le te saunua fato a lua Fai'oa i ma mafuta ai ia ma whemana mana ma ia i lau lua mafutanga ia ai moni ai e pei o la son fua na maua ia le tala lea i na ua malanga le uso ia la momoli atu fo ia ifa mai senga le siufonga le tai fou ia ai o le laua e sa no fo i le tulanga ia le o tatu i ungala o tatu i ungala e tatu te mana tuanga luenga ma tulanga o maftanga ia e peila ona e mori mawina ia fo i winga matango fio le fo te mali i le fo i usa au ona i le ngaluenga ia o tulanga na e o ia o tatu langona ai e pe ona e sa noa i le au malanga lea le HRPP ia o tele mai loa po o le ase se silafia e tauana silafia le lei e lausunga Lei'ataua le luxury hotel le ta ua lo api ma fatino ai al fa moi moi e pe o le tala na sala lau mai e fa pe o le faltan malo le le ifaya ia se Polokalame a Samoa ia lena maua fo i finangalo nisiu faalia e le ai e tala seina le tala ona uinga Masani au o le whailo tuse o le HRPP e pe e manatua o na lātou na mua papai o lātou au se mea a tono o le mafuanga le ai pe le leo na ofisila tue lau sunga po le aso sila fia pe moni le whawhatala e le i whaonga aina e Samoa le whare o lono winga ia masalo ai ka waka e ngā le HRPP a lai ua whakawinga ia po le sila fia lau e sunga kele ia hotel ka ku le hotel le a ke masalo ai wa ka pe ngai po se ka mo la ko male ngumelo ngo fo wai ele se hotel por pa pe wa sa fa mo me i le Sky City ia pa pe nga po i le ke le hotel sa fa me Samoa ai mo ila ke li fa lo ngi me fa mo i ai le pa pe wala nga le fa ye o pa por ka nga le fa yo le kiki ia male ele o se hotel por pa pe wa kwa ilonga ngi usila ino ole por 4 star
for 3.5 4-star hotel le la mai ka waku ai e kele hotel ke kele sa pa ime sa mo ngai ai le papela se se nga kala papela ia io e pe tulanga ia vai rupea e saunua o ma fa nei fa pea a fa se tulanga fa pe se asa ona nga isa mo e fa nga ona o le taunta ai se ala o foi pe a fa con ka ro winga o se so nga tupe le o le lei ona tau pule ma fua o le kera la ko kupe o kongele ale mananga ice e pe o le sina vai nga tau ye manatu mo yo me fa penye o kala lava pe fa manga ye se me pa ka fa le kom ya ai pe ngo fa ka se ye manguia la kom fainga ia ai le fa pe o le wo se hotel ka ya ko fo yo ngisi fo la ko lango ngei wa la ko sa ngia le ku langa me fa pe nga wai le o ke le sa wai o nga ele iso pa mo yo ke wai o nga ye lo me fo ko ngi ba yas ya ai o ke fia wai ka sia fo ye pe ka ma ko me ye fa ngi mo pongo ya o kipa fo ye singa loi kula ko la sin kai mo pe mo se tike pele ia o le a pule faitalia matanga lo tusi ia lau tauto fafo ina ia le fenga ia foi mai ta mali o tatu tunu ia ta me ia tule tribunal lo fa to mai atu nei e pe o lewa atonu e mau foi i lau fa fonga le fina ngalo fa ali o komsino leu e fa pe ane ai sono manatu po le alava le unga e o iai o le ane upu le na fa unga ina le komsino e po ngong su ya fa e mawhai ona ia suia i le tūlanga fo i lea o le culture practice e le mawhai e ona ia toi whaonga ina ia le whaavai le whina ngalo le whaavai ai nā te whaonga ina la le pule maualunga na whaakomasina e tā ua i le la taunga ngana wha leo le culture practice e nā te whaalea ngā ina i le whai unga ia sei mai se saunoanga Lei'ataua po la foi sa oe tala ma saunoanga i tūlanga e pe ona o whaafonga ma o tātou whaalongo ia sa li poki le tala moa pa pe o sa ngole komisinga o la lava le unga le famsingonga le police tribunal o le famsingonga fa leo e ia lava le pule e pai o suia se pai unga ia o se menga sa pa ke ia fo i ko ke le fo sa pai ka wai ma ia ko pulanga wa menga tribunal e usually lava e pai se lo ia li kaya po ngilo ia fo ngai wo se pe ko nga inga fo nga ko sa le o famsingonga piko sila le maulalo ai e finding le la ko pai unga ai ngo sa ngole komisinga fa mai e ia le pule suika ia se suika ia le vaeng ele se fai unga mo ia sa o kan failo la mo po ele kongole o tribunal o ai kanga kai e fai fa singo mala ko fai unga ole o fam singo le o loinga mo mai la ele o lo kai fongo ai ia le sunga ia Samuel wa masanga o ia o skasio o sui komisinga ia wa foi fa pulanga o Chicago ki foi fa pulanga o le wa langa o pongo le mo lungo komisinga ia piko le sui komisinga le ia mongalisa ia nga piko le komisinga sosoangi ele assistant commissioner o ke lenga la po sunga ia Samuel o se assistant commissioner walanga le kai fongo ile i famsingonga le onga ele o le loia kuko kasi o wenti pongi le si loia le lo kuko kasi o lo ila kongo le panole ia ma le superintendent o funge yo pangoto pato le ia pangoto pato le patu po patu le swafa o superintendent le ale le ia kongo le panola le pa il fa ungo o famsingonga le ia mo pia ko fa pe we
lua i leo singia le kong papulanganga le o le kongo le o mele le kio afa mele le kio afa merkala komisinga pengo suia e ya yel pule sui o ngale e foringa mai o le lava le e kongo le o pengo le panel le tribunal o ngai ngusila e mo e le fa pengai ai o leo ele vavala ka mai komisinga isi ko ia tribunals a le ngai a le lava i kongo makanga luenga ia e ko lua le ia kongo le o famsingonga le o le la o makau fo leo a leo o le loia leo ia leo ne mailo o le punga le loia li o le KC o le King's Council Philip Morgan ia ma le loia Henifa Price o Tanya Toiloa ia o la kola ia le pe famsingonga le msalo po ngai po le songfua mai msalo po ngai ia as fukolo ia churches ia ma moli mawe lufu longo leo ia moli mawe lua a vangenge ia lio ia maskenge si o enifa non kaudia foi la o famsingonga le o le longa foi le ole sao mar se ngala inga fai e lio ma enifa le susuenga on ka upule na longo winga ole ele famsingonga foi le ya tua au ma o famsingonga po penga ngaya ia le pule fai ai le susuenga le o nga fai si kulanga ele o kalpenga i kula ko o longa kulanga pa le po kulanga pa inspector ko mo kanga no ai makori fo le so se fu e fo isi mori anga fo i fa popo ngai mori ai la pa pe o so kula ko ia kulanga le fai e a funge ye li o ma merkenge le la mai kawa ila nga mai kawa ku fai kawa ku me ye ke mai ai o longo wingala o me ka o fulle ya ka ko a mai ala va famsinga le pora kulanga o ye wanga ngo mo kala pa pe ale malie ale a pai le kulanga ke o le manguia kam fainga li o i onga o le ke vai aku le e malifa le ko le au fa masingo onga e fai la onga ngai lola ele on ka pu le nge famsinga mo lunga ye po le Supreme Court okay karo lava la ia o Supreme Court o kele mga malo ia li o ke mga malo li o Supreme Court onga le fola la loka i pa penge la fe fe mele la ka kole fa longo la vala susu nga li onga fai nga lenga ma fu nga ave le kulanga le ai le ave Supreme Court se sau mai fa fo susu nga me ia fai li ia ya nga ila i mali o skama si o wow tua ai manku foi ole famsingonga le pa inga pe kanga ola le me loko prime mali ia le ye loia akama i a funga ia lio ma loia e nipa ia ma le pano le ko kolu le ia Samuel o pasanga ma Wendy Pongi ma pangoto patu ia o mela ve mali la ko me anga fa ele ise te si me kua ko ngamia e pese i o la nga ia mai kawa kule ulanga le na ia ma ko fo yo le ia le isi fo ile o lo ngai mo ma wai ia ko palo ko mo ko kamo ko kala ngile ele mo wale ma ko le fo fa sala ku skala nga wai pam singonga le ia ale ka mo ku kala ia pese isa faile pali upu mo ma le ele nga le pra mo le nga faile ko pali upu ele sango pa palang yo io pam singonga le la pa ku sa ila ko pam kala upu le e pise e atangia mai le Lei'ataua e pona lava le amio tonu o le foi o loo tei fono mai e tau mawhai e tuli loa ia le amio tonu e mauai le ungo o tribunal lea a le au whaafonga sa moa i le saunuanga al komisina o lona winga e te lea la ia pasene o le tātou mātau aturi e le manuia ia le tribunal pe on whenga iema tarenga fo ia lio ai e moni e le saunuanga
mai pe fa pena se manatu Lei'ataua le foi fa fonga na tunu fa fetai ole e loma le si fa moe o le mata upule nei e oi pe pa ua la ma le manuia I le tribunal fa de leo lama ia ai o ile taime a mata ina ai ona tango fia ele fa masinonga mawalunga ia morianga fo as a criminal o le sunga ia lio o ina la o le a matala umai le tatou tilo atu le mele e pe e punitia mai e le sila ma le ma ai le atunu le atoanga o le mata upu le nei e pe e matango fia la ma o fa moni ina na usau nuanga ia I vaenga ia tu sala pe le manuia ia le vaenga a mata o iloilonga o le mata upu le nei ia o le ia le fa moe ngai le vaenga le e lo mano nei I le masina fou o te manatua I whailoa inga na fa matala I le sunga ya tu le epa atonu staimi fo I so ni mai le tatou mata upu nei taimi e pise I o le si le vaenga sa tauanga I se talo sanga ale sunga ya li o malana lo ia le sunga le keisi ina ia taofi le tribunal ai o sa o lo ile il fa sinonga o le criminal e pite yani ia ele ina fa auli li toa le finangalo le komsina ma leo ia se tatu talia pea awai o le va ainga le wa li mai ele ai o le o sa no le komsina o lona winga o le practice ai ila na pule faa ia se tu atu sei so mai ia tu le epal tatu ia ma sei a mai se se fa lau te lenga o la felo inga mal sunga ia li o le ta ua le vaenga dia ia faftai ai se longa o le umar famsingonga le fa ilo ele e komisinga le umar famsingo wa le ka kaya au le komisinga fa pe fa maloli mo no inga la le wa lo wa fa ilo la le umar famsingonga a fa pe sa ai maloli ye nga ke pa le nga inga le famsingo ia o se mea o ke le lo el ba ai el famsingonga mal ba ai el kapengeka mal ba ai el makanga luenga I se komisinga mo mo sa mo fa pe le fai el famsingonga ma le nga solo ver famsingonga ale mo fa solo mo fa lo le fa le nga la nga fai la nga fai ni me pa pe la ya le pule fai se fa mo fa pe la si le la pa nga solo ia kai fongo ya nga ela ilo me nga pule ia al me la le kai fongo o ka le famsingonga ese mar kulanga le e pule kai fongo la me kai fongo la fa un kai fongo ma la ko lu wai ko lau ile position ko suia ile sanga ya ngai in ka pula ya fa la wai la ngai ya ke le nga la ya sa mo ma fa pula nga la ko pam smo fa pu para me nga fa pe la yer ka ya mai ale ko le o pano le ma ka mal pongo le fa wai ia sei tu atu le no ya tu le pa le ya tu ia faftai le Lei'ataua ma sufuina o le mea ua unoa ana lila ua faapea mai le komisina ma malosi faapea e sa o le komisina o loo ia le tulafono mai le ono se fulu o le tulafono le o lea e malosi ai faapea ia le komisina tasi la le tulafono e tatau ona nga'i ai ia o le ono sefulu le ono lua na ia le tulafono lea o le lava le mea fai mai se lava mea kau tribune mana tua foi le fta to ia nga'i mai ia to inga cases ia tatou cases ia leo o le tulafono la iai e iai le saurotonga o le komisina o le komisina na te suia ai ia fai unga a le panel ia e pe o mena ua morisilafia ai o lea te pena se whaatanoanga tae au ia ma se tasi fo'i o leo sinia ia ma le sunga iani o mo tae au
ai maua sava no tatu o nanga ia mare keisi mare loia pe o la sufi tu o tu ile la wina le unga okay na sufi tu la wele unga o le me fu o le me mo na mai le sunga le malo na fi na le keisi e mo fai le criminal na fi na wa i le komsina mare le ai e fa mo pe le tribunal ia ona anga i muri rola ia lea ile pe o mena tau te va ai ia ele tau mo fiere lo ia lea la tu New Zealand ia mar fa lo alo pa le la le mangingo le kulanga le mai wala ngo ka ngo mo tribunal fo ngai pa singo fo e court wa pa pengale nga solonga ia ba miso tribunal pa pe ia pa pe la kulanga le ia ila le kio asa mo le komisinga puleanga ia po la fa unga fai ai le me no mai kawa la mo wala nga le kalia inga le karsanga le mo fai criminal case ku ulanga la vai e ba ia pe ia i me nge sa mo fai o fa kinga inga ka o fa kinga ka ma fa alu ku pe ka kinga la va ngai lo la voi lo fai case ia a vo nge ia alio ala manga o ia mo kwa kinga inga la vai ko inga nge lo ia ai se me fa ngo fi pe ku ngai e o me la vale le ku pungi me nge kolo ia kolo o me foi la le vai aku ai o fa kinga ingo si vai pa kinga ingo o funge o banga le o Samuelu o kanga kai le pe konginge me le foi la le mai la mo no for que si la lo kan kar que si ya o que si me salo que kilo le pixelau el bar pixelau el Barcelau le kula le kaur que si pa fo anga fila la ku o salo le la ko que si nge o mangepe o se mer se fu wa pe suli ma pe kaur que si salo la kala ka suli ma pe me lo nge wala ko mo que si nga la ko nga le luaso nga la ko fai interview a morimau ya ko que si nga masalo pe se fu wa pe le kaur que si nga me ese mai le kau mo isi me nga yo ele que si le la wala mai ya o le nga la fa kinga ngo skamoli mo e maria ia le tatou matamata atu le mataupu o le la ua faamanino ma fofola lelei mai e le sunga ia tu la epa ia le tulafono lea ia mo tatou iloa uma e pe on tatou maua talaaga faalea o ina o le o loo se e nei le tofi komisina o matagaluega o leoleo o le tatou atunuu ma le mafuaaga na lai ona se ei ua manino uma ma pupula i le silafia a tagata e lē o se aga e tonu ma se amio ua sa'o na mafua ai ona pale ia ae masalo fo'i o se isi e maualuga atu ma silafia mea tautulafono masalo fo'i o le lako miska le aga o le tagata o le tulafono na mafua ai ona maua le komisina le iai nei le tulafono lea afapea la o se tulafono le ono sefulu aga'i le ono lua na tapena ai tatou matamata atu atonu ese ase se mafuaaga na fau ai le tulafono lea e le'i lavea ai se komisina o lo'o lapelapea lona igoa ma lona tamali'aga ini tulaga palapala ma vaega fa'apeapea ona tatou maua i nei aso ai lo'u talitonuga fa'afetai o le ua manino la le vaega lea e lelei la ona silafia e le faiga malofou o lo'i ai le taimi lenei ma o latou tau mawhai e toi le teu ma tapena whaatonutonu lelei ia tulafono o loa whaina ai le vano nofo lelei o pūlenga whaare malo i teimi nei. O le sila le kulafongo i loo langona o te tau o na toi lungo o le laulau a whono al kapeneta ma tūlanga whapena. Ia, ia toi tapena lelei po leale se wha saonga ma se teu e whia ngai ma le teimi lelei. Se mai sa sani Lei'ataualetaua le. O se mea kauri ke o kulafongo. Langa ke mi fa ngi kulafongo. Sa fa man mo kingo ai mi kongo kan kai faia. Mo ele ka pio ka kai wai kai mi ngai. O le la wale le mai pio. O kanga sui, o kanga fa sui, ka fa ngai ko inga fa kulafongo pa.
ngā kaka mio kongu ala kofi ba inge mea, o e foi kofi a mio kongu, no inga ele a mio kongu kaka kofi, ko ele a mio kongu kaka kofi, le la wa le mai fa le kongu kula fongo. Ia, o mela le o ka winga sui, o se ba inga foi ngal ba lola ka pengeka, po pesu el palmenge, pesu el ka pengeka, o me o kongu fai, wa aku la fa pe ko ku fo lumonga. Le wa ya ko la corrupt la ya ma la fa le kongu ya. Ia mela le la ka ko ku, o le vesi me fa penge, me vesi kula fongo le sa sa, me vesi ka le sa sa. Ia ma kine yang fa le kongu ka ko ku. O le ase se silafia Lei'ataua. O tele I mau le lei sei unga wa pe o lento vala au le vai aso le nei po le vai aso e ona tua ia le keisi leo Samuelu I le tau mawhai e pe o out. Pena e maua I se so silafia I le vanga ia tena ne volsunga ia tu lepo. Ke li mo se kongu ang pa mo loinga ele I kalianga le pe o la pa wa mele e fa no silo ma pa o loka umi ko mo ko lo o finge yo skamo sam. Yeah. Wa onga I se special allowance for consideration al court. E anu le singa se vai lang fanga. Yeah. Ye ke pa ngal me le fa le kongu la vai. Ai ele o kalianga le pe o lingo la o e ko lo I ku. Se lu sape I longa lava o le asolo se fulo me pa whainga I se kulanga. Ai o ke ofo le malo sa mo, ke ofo lo I lo finga winga ngem ka au. Pefa, ama kari fo ko o sa. Ele o ke le se me mo li ai, o fa finga po le ka kala funga le me lo I sa. Le lenga loka le finga, ai o la lo fa finga I lonko lua ma la ele o se kanga ka se kupong mo fa la me la. Yeah. Ia markau singa le ainga. O menga ka consider the court, e malo ia. Sa pawanga mele o ke longa pa fa le kongo ya le kulanga le o skinga sia mal vai ngolang panga. Wa lo ka kala kua ia e me lin po e vai langa ia singa ia langa ia panga fo I ka mi fo nga ai. E ka fo ia si vai la ko ia. Professor le si vai ko fo lo ai nga vai ka mo. Si ta me ia nea Lei'ataua I le isi tu o le mta upu lea. Wa pe o le ua manino le tūlanga I le taotonga le ua taotoa nei le tribunal Fetalaiga ia li'o ia e teinane fo'i. O le soafa o si leo tamaitai lea. He nifa price. Ia. Masalo o se alo ia lea la sunga ia Henry Price ia masiona wharetua ia katifa. Ia. O lea la ua manino la taotonga lea, tātou tānia la sa sulfitu le uta ua e tula e pai lan soani mai. O le maua ai le I unga lea o le tribunal. Ai pei o le si vaenga le e te tau ona manino I le whaalongolongo atu a le nei tu e tena ne sa mua whafonga. E pei no poe mai le tau whelo inga ma sunga whai a pulotu. Ma si o uso o ai fo I le suafa. Ia le Sam lona tolu lea. O tā maua I le whina ngalo o le nā futa mali o le atunu u lona talitonunga o Sam lona tolu lea na wha sola I New Zealand. O lea na tā ua I lau saunuanga. E te le iloa le tama, e te le silafia le tama. Ai te Masani I lona tua Ia, pesa ela se taimina e whailoa ia I le sunga ia we le se tusai ma tua inga ia o la fwese maua ale tamao Samuelu. Se whai e se saunuanga Lei'ataua, manangang whalo. E le o ke le pilo I le ia welese. Ai ngo felo I lo kasen sa o kalgo lo kasen. O ke lo inga o whakango nga asiaka. Wa lava makukoe nga moao. Ila whalonga ku whakango inga le. Whangar kama. Ai ke masalo morio I le sunga morio e ke le lava songa misikiu o whangange ole. O soka inga le wa nga kua I morio o kore pa peor kama lea. O ia le sa moi, o ia le mori mau moi,
o ia pasola i New Zealand o ia ko inga ia lenga ma fo o ko inga i lungo o kamafo i lungo le o Polokalame asia kan pasa sa mai me ia o ko inga nga ia a falo ko nga po i kai pu sa ma kan ngo fe male sungo po ya mo yo porque le am ka po kan ngo mai e fo linga mai le lava langa susu langa silafia po i nisu ka upu sa ma ti peitai ia alanga o ti pei la ko ia mga ko ka ia pa masingo la ko mo fo lo fa ko pa po oi e mo ke longa se singi o mga ko ko ingol kamale ile ia kamba mai li mul kamba ka langa ka sa wa pam kalanga ka bala ko yo kam kikinga ai ka pa wa ko mo ku fa bla ya le nga kam kikila le fo nga sa ko le ma e me whainga ngā mai isi kausonga kamikiki, roi ngā kasen, sa la ko ka pao na pōlea. Ai ngā Sam la, e ngā kamikiki leo Sam ngā iai e isi kamiki ngā iai. La kula ngai mōni mau. Le la a pawan mea ka upo le sa wharonga ko whakoele ngā baya kukaka mal mōli o telefongi la sa bari ngai whaloloa. Ia eo Sam mo ili ngā wale sa kunga ia alue. Wala sa ngā ia mea ngā whai. Ai li papenga i kamiki ir kaminga. Ele lo foi como que cavalo por isso cava ya é que ele era ngā sa le ka se ka por la ka ko le le pa fonga ma pa lo longo po fe nga ia mo mau ya a fe foi nga ia finga ngalo la fa matingo mo ya po sa o pa masi o sa o mo mau o ka pelo wa yo me umangi le ka fi fa longo ia po ile la ko mangi mo mau ka pelo ia tem lo meia o le meo le mali wor kangaka o tūlanga ia ai pau ale vaenga na fitu loina atu ia lea ua sa unoa ua lava ma whaamaria ina ro whina loina ua e whaafonga i le whilawhilafo inga fo ia Fetalaiga ia asiata ma tua o Samuelu e moni le lei ma nino le fo ila whalongolongo ia ma whaamaria ina fo ina iau langona ngā lala i le fia i loa o se mau moni mai Samuelu lona tolu rea ai o nisi vaenga o manatu fo i o se uso ia e le mamawina i le tātaimi langa o tātou loa uma ia le natura ma na foa ma iai ia manatu uma ia o le aua wawala mai nisi mea sa whapūrou le tānoa ia le awa amata ona i mai te mai mua vai ane whafonga mai le Lei'ataualetaua e tēnā ni fo sa mua o whita whafonga mai le tā noanga. Ai e lau fesili lea Lei'ataualetaua e lau fesili lea ua tupu mai lo manatu. Alu nei suanga o le vaatele le nei mata upu. Ai tōni u le leio o le mata upu le nei ai whaalia uma ia lea mio le tonu na whaavae mai ili toso umi o le nei mata upu. E anga ilo mai fau i le Ministerial leo. Whaamata ua leo le teimi tonu la le step down ai ma whaamai e sele le Ministerial lo tūlai mai le ilona to finga fa minsta. Ia te au e leo kemi e kau whamawai. Wa whamawai. E kau mai e wa is a sign of guilt. Moka ka whapenge wa kambai me o kula whoko whapenge. E leo kemi kau nge whamawai ai. Lala ave aram ka apuse i o arikingi. Ai e lo ka kongo menga a peo sesi mingska e le se whamasingo mai lo se loia. Wale bang whamawai a wisinga ia. Ia whalurat. Ia langa ia afia kele mai ala makanga mai lava la makanga mai kau aku sa ave kele lang whakukuanga i le makanga runga nge leo. E o arkami nge la e mau along whakukua e mo i luka upule mai ave lang whakukuanga i le pasa o karunga nge leo. Sa vai aku iskasi kuskusinga o leo koe ave i lalo. Ia sa whai kawai a ke musu e karango ia le lava kupeo. O pefolinga mai ongi recording o se kalangoanga i se kelefongi. O leo whai loe eskasi o
o sui fo yo lango ia wanga se manga a fai ki lo ku ko nga kuskusinga ia o se kuskusinga o karanga fa ke fo kele pare kong ia ai le la pengo pe ka ko ka ye pa msingonga le ngai bo mai me sa me le sa oi. ai bo le minska ia ke la me mo fai me mo sa ka fa ma vai pe mo me mo ngol ke mi fa mai le ko afi me ia sa ka ngam kwa es lo ngai ia ba wor ko la kala kai il ka pule ya o kwaile le suya ingale kai mi fai suya inga minska ya ko kwai nga fai se for kai mi nga pisa kele ya kaula wa misi mo ba ngo ka wan fa ma vai ma besen minska longo winga le la kulia kingi mo ka pule yo nga mu foka ya me pakangala ke wa karsi alu sa mama alu ngem ka pu sa fa le ko yang ka kolola ele se pale con kele la foi i pongan i fifilinga ba fai unga bolemo kang fai ia e pe ona watu se vai inga a Lei'ataua e pe e va ai lo ma fau i le a foi i le fata milonga a tōna mata upu le watu ale le temile nei se i tau ai lona i unga a whapela o le ale tu ai ngā i unga e tau nu i ai malo le finaua a Samuelu i lana mau e pe on tau ave nei. Ia pe o nana whaatata to se fasili. Pe le o le temila le o te tau ai lona wha mawai ia whaualo mo lona tofi minista. Ina ua pasi la vaenga ia pe ona e mātauina ma e saunoa iai. Sa te tau ona wha mawai ai. Ia e pe o inale na fua to e fasili. A wai lo langona. E le tauan to se e umi i pe a fai e alu suanga o tele e sau e ta fea la tau mauma na leo ia na sau noa i le mauta fono e na te langoina le tūlanga ua ia i so e ngā leo e le kaulaonga on koe se e i se minska ua whapena o na le manuia lona tūla i mei tau ave le tofi ma malu o whakapeneta ina ua whaia ina le maua na o lātou na ia langoina o leo lea. Ai e pe o le si vaenga whanua noa o lo iai. Ia ona o le ana matua i manino a le whaafonga anga le tunu. I le sau noanga le sui pare mia. O le a wha se ese ia whawalo le minsta o lo iai nei. Mai le mata upu lea. Ia a o lea na tūla i le minsta tari ia tūlanga o lai sila fia ia. Ina ua fisiringia e ale tono al mauta fono. O le tūlanga whanonoa la le iei. Ona e le umwhai ona toi whaamaria ina mai. Ia, po ai lava la seisi e te tau ona toi sau e whai misekala. O le whiaunga lava i sao ari. Ia tuala. O ia na sau noa mai. O le a whapea. Lea la ua pōngi sā na mātau wana tunu. Po whea o whai ia i forforanga ia. O nā sofina ngaro ia i le atu. elenga ka le saori i por su palmia sa sangolo fa walo ele i payalang sawanga le komol palmenge o yo o pase i ku mbal ka upule elenga ka la nga sa sangolo fa yem ka upule ko sa ngolo i kongole le palmenge le lang fa la balo ye ya desna pio ko le sumo ko ya lauli ai i chesi foi ku ri su foi ka kitiro le si ku awa ele fa pe e pa wa mer mi skala ko ole funga ole resign panga lo inga o isi kulanga o pale kong ai ole kai ole malo e foi ngo foi fa unga pe mga o mi skape le mga e fa unga ala ka fa so kala pe folinga mai lo e foi se mau malo si lava lo ka kong yele ne mi ska marka kai ole malo pole foi o se fa unga i mi ska o menga ringa ka o kele fa singonga le se ka kilo polar malo si anga male
ma se mau malo si o le Minska. Ia ma kai malo walenga le ise fofuanga ke le fai le mea, le o kuwa pam singonga. Ai, ne kia wia mo le bevesi le kungu, a fa pe o sisi kulanga ia menga kau fa malo lo, se fai ngā luenga a leo, ma ngā luenga pam singonga, ma ngā luenga a mon mau, ma ngā luenga, ia, kukusa le fa malo lo le Minska, ma fa malo lo komisinga, ma sui komisinga. Fa malo lo le kumau, kongi pea fa malo le kumau. O le kere kanga ba o kanga luenga le ia, il assistant commissioner la le o tonganga o Samuel wa Musanga le ia superintendents le inspectors o kele inspectors le ka wa vele le nga nga si pa malo lo ko ngi pe pa malo e o se pa nga so ka upu wa la polo ka mai ala ko Io e te le ia nganga sao o le mata upule nei le o matua i manino le lei wa avea fo i ma vaenga e tu fesili e pa io le tunu i le manino mai o le whafoenga a o tātou taitai a wai e peila ona o tau wha tātua wai whafonga fo iai le fo wa e sao noa mai e tu ia le sao noa ngā sui pare mia ia o le whai ana sao noa iai il minsala tau ia i le tūranga lea ia ai o le fesili la e fia manino le temile nei se mai e sau soani ona tā o lore i se maninonga e ta pena mai se mau e ta otol le il tam ta upule se mai no fa longo nei le masalo pe na e fa fonga iai il fa tarta noanga a le panel lena ta pena e la fionga ia vui lena host e asiata le so le ala na Fai'oa i tolu ai le fionga ia vui o le sunga ia tula epa o le siu fonga le tai au fau ia ma le Fetalaiga ia asiata e peina na wha manino mai ai se vaenga o sila fia e vui i le ese senga o ngā luenga le minista ma me le e muta ai le laina o e ngā lue ai le minista langolango ia se amaya sa ofisosani o le e se senga o le upu o le minista langolango ma le sui minista ele se senga no le Minska langolango nga lue la lo le o le Minska ia ma kauri fol mai ka wa kulimele kupungi pe foli nga mai ele isi la fia Minska ia le ngā luenga nga whaila vai le Minska langolango la ko ia o ngolonga ngau kai foli le e fia sosoangi mo ka ngā luenga o ngai vai aku elo ingi mea o lo kupu mai e kusa ma bei nga kisi la fia ai sa on ka upu nga e nga lue le lango e Minska langolango i lalo o pa kongunga Minska o le ala ngā lenka o Minska langolango longo winga ngā lue pa kasi la ua ia ai nga lue lalo le Minska nga sa o ia vui o keri pa rongo le karonga se pois kai mingi nga ngei ngo pa rongo le ia nga langa sa fa ngalo nga ngei le au ngo vai o ele menga yo le se mo ke makamakai ai fa mo a mo se mo nga ngei nga ngo makamakai yo magai singa o kala nga sa o buin ka upunga ia a wai sa fai lava o le mesilion taua o le manino i whātaunu unga man whaafoi ina o tofinga a wai e moni le lei a tonu po le tūlanga ua mafua ai ona whaateltele a i le whaatea ina o whepule a i ma le tofinga na tofia i foi ia ona ua le so taila ua ma lana minista ia ua malanga ia ona o se isi fina ngalo ese mai ai o tātou langona tātou te le marama manino le ai na mafua ia na alu ia ngai i le tūlanga le pe o na alu ai Fai'oa i ma le sunga ia Samuelu ai ona ua tātou le marama po feo fai i ai ia le whaase tua ngalu lena tā ua mo le minista e pe o le mafua anga le o lo ua ngai loa i le tūlanga le wha minista langolango a fai e wha maoni la ua aru ese
I lana lava saunoanga. Ai se ala o le lafo i loa la I lana minsta lango. Pe o tūranga le o le tau whai e waili mai tono le li o lea. Ia. Mafu me longo le whakukuinga langa miska lango lango. Ke msalo fo il whamalo le whamalo i palmia i langa miska lango lango. O se whakuanga malosi anga waku le miska. Ia. E le penga oso mai le palmia whamalo lo le sui miska. E au ngoa ma se complain malosi lava le miska. Wakakau ai o nga avesi. O nga kulanga la ia la oso ka inga malanga venga so kau au lea. Ia pe kulanga nga le ka mai kau. Ia. Ai mana tua foi la o lea ua ia le suinga. O lea ua se e nei sui fai pule mai le mai le tumaro whapalota o se umu. Flenga ia tupola. Tu. Ia tu. An si leota. Ia. E peila ona mali e la wharongo le fasili fa wan lo te fo le panel le tananga ntai au. Ia ai a tato tilo I lesi matanga duenga le na whaonga e minsta o ngā luenga te tele ia lana minsta lango. Whapena fo lana minsta o whatoanga mwhai ngā whaiwa. Len tato mātau ina le leilawa. Na whaatino le minsta lango ia tiute o le minsta. A to e sea le minsta I fontanga. Ia pese I o waainga na, matulanga na, wa mafua I foina langa se leo. E wha leo ele fesedi. Ia ona ole e se sengara ai se awa e se ila matanga duenga ia. Ia e whapena foi mo le matanga duenga. Ele se senga. Ole se senga le whakukuinga miska lango lango. Ia fai foi le whakukuinga, le meringa du whakasi. Ia. Su tika waka e waku e wha miska lango I langa mka ngā duenga pe whape kulanga le whakukuinga. Oa la lango whakukuinga isi miska lako miska lango ma lai wha ngā kakau. Ia ale foi karuanga lako ia ko whafo ia ku e whai miska lango o leo. Ka kero wharo ko pisa kele. Ia ko wai foi o inkulanga le ngale penga song sa mo kele miska lango yem kau. Ongo wala velave ko kele ngā sala I ko. Iyo e pe o stulanga whapena e whano noa la iai. Pe a whai e le o wa avea lava ia winga na tau ave le minsta lango mua le o wha marolo. E pisia mai e le minsta lango fau le o tūla I mai matofia. Ia a tonu o na oni nai wha upunga e teu ai, po se teu funga la au rungo se lau. Ia tūlanga ia. Ai leo iai se nganga moni fo I le wha au ngā. Ia e ta ilo iai. Ia marko marori I kwa whainkawa pēr ia. Ia o isi so penge I whainka kele. Wai whaingo whiela vai whakoanga ia ma le ngārunga kele o ngārunga pakingo ia whakingo I lima ma le makaavale me whao ia ngārunga le. E pe pakingo la I kulanga la I o mawhauwhaunga ia ma kālonga mawhauwhaunga. Wai olo e mele pio. Ia kālonga mawhauwhaunga. Ia. O le a tātou tālia ia le lumanai. Po fia e ifo iai ia le fui pe atu tō. Ia o le anga le ia o le tātou tapa au le langi e tātou te wha moe pe iai. Ia e maua le tātou tō maari e nei ma tā upu o loo li o ina e ni wha longa fesiri te tele. E leo manino iai le tātou mātau ma le sila fia e le atunuu. Ai o se fesile tau wha atata tu iai o na o le tātaimi Lei'ataualetaua. Se o le tele foi ao me e la uma I runga o le Facebook e wha te ia le loto. Ai e pe e tala noa mai e whauringa e moni. Ia ai ano te wha e te tenga
ia ala fo atu pe ia ina nei te ua o nofo a malo le tonu malo fa te so kapisa ia ngai kaimi ia a lo si la fia se vai ngai e o lena manino mai nei pe o fa fitia mai ele e fo o lo va ia no fuanga e fio ai le tupo pertania e pe o le wa ma wa tala wa o fa fitia mai le sina le resort lena na fua e fio ai le tupu ona o le manatu fa pea ua toe maua e le iloilonga i lātou e fuafuaina ia vaenga fa pea a fio le tupu i se isi atunu e le mawhai ona no nofo fa atasi le tupu mani tangata lau tele i te tono se wharitani malo ia e pe o tūlanga ia ona e olo masi ia le fionga le tupu mana na masiofo malana au malanga antonu wa sira fia le ataua o tangata mai au na mo le soifua o le tupu mana na masiofo ia o le la ta wa fa pea o le no fuanga sa fa o nga ina le company fa ya ti fanga fo ile o le survival company Australia o ina ne o le fo ma fua e fio de tupu pe a o i temi se amaya se saunoanga ri atau po e maua ne tala o ke le i moa se kala ma fa maungi au ke le i moa se kala kulanga lea ia a fai e moi ia o ke ofo foi au o malanga fa penge ia le kupu sailo mga ku a fa pe o kalia singa lei ele ka ko ngo foi se si kai me e fior kupu nga mo wanga kupu ama la ko au malanga ngo foi nga kongi power kupu po la ko nga ka e singa lei ko kongi ya musaro pe fa inga pa limba inga le kau ele fo ele malanga le a faila wala nga suyo nga ele mfenga o singis ka ia nga e fa singo fa go pa fa pe o menga wala nga le kalia inga wa po fe la va ngo fo ele kupu ele ka kau la va ko i mungis ka le menga ia le vo ke ka ke le malanga i se peka le sa fai o malanga le sa o place ke America ngi ngusila ka mo kwa ka le pe ai si poku ai fa ke le ma fa ba ia fonga ia folo inga ia wange ia ise inga ia balu pupu ia me ngo foi ia malu ia ko mai pafu ia o ke mo la se kala a lo ka fa ma fa fa a fai o le reason nga wala i o nga le ngofo kupu nga o nga lai ngofo miska ka ia o kakao ia sa ele ka ngofo i ele ka ngofo miska ka ka mi ngofo kupu yo ma sa mo le leile mo se kupe le leile mo wa singa lei ia wa la vale pili la ko ya ave po la pe milionga pe ai ko ko ia el malo perkania na mafua ona o fa leo ina tu e lo manatu fo ile a tonu e maua se tala i tūlanga lea. E pe ona o whailo atu, o te lea o mea i runga o Facebook e lea ngai te le esta tonunga o le si vaenga na ofesilingia i na ua o whaitau i lea fo i le article lena posti fo i runga o le wall on Facebook. O lena na mua o mai tangata, mai Peretania, e sa ili ma o lantou su ina se no fuanga le fetau i mo le tupu e fio ai. O lea lana foia, ma lo lantou fia, ma o lantou filfilia el sina lei. I lo la manatu, sa te tau ona manino le ai fo ina, ni a lantou talanoanga, ma ni ai inga, ia fatasi e male tamali i fo e ana i el sina lei. E leo stama i tangata fo i la fionga e atua tangaloa Joe and Dale. O se fai pisingisi longa fo i o tato tunu. E le mawhai ona e lala na sila i tūlanga whapea. E pe ona e sa unua iai. E pe o whate ia le mawhau no o whai taua tune le tae au i tala i ngā ia. Ia. E pe o le manatu le na mafuai ona o langa atu. I lo ua langona whapea iwa e sila fia le tūlanga ia. o
ke loinga ai se wala ngai le pain ko feng su ya inga fa pengi malo ke keleng wala kala ke kai mi ko feng su ya inga ma ma ko ri for singa le e ku ai ku kongo le la kala ke la wala mo ke msa menga ngalenga pi singa le o ngai e loa kwa e loa mai ai o ka la ku kongo lokoa ma loa mari sami isa e situa le ngofanga le mo kupu malanga yo ele se hotel fa penga sa mo la kala ka ile i ko nga set up le ia singa le ai ke longa le penga fa ba su inga fa penga wala ka mer kai mi a ko su fa penga ia e me fa le ko Relay. E monieli o te pitia lo finalo. O te pitia lo finalo. Ia a manatu foi la le no fuanga le ta ue fa pena po e le atale na. Ia o te lei lopo ngā whio sa moanga po e ai. Ia ai o aka ia po e mea ngongo foi ko ngā vau. Ngā o ngai whare lau vau fo i e whaonga. Ai mo se maota le leila e ono nofo ai se tangata tau aloa o le larolangi whapea. Ia o ina lai e a foi e masaru. Au te ia o ina lo finangalo. O le sina lei matoa i maru pui pui alo na tūlanga. E tū wha a male le lele i lunga o le edge o le sami. Wai pe e ki whako i lalo le si tū. Ia e mānei alo na matawhanga i le si tū. Leanga o sia matu i tū malo fo i ia maresi vaenga. Ia ta telefia ta ua ia vaenga e na iei fo ina ia matawhai oi sa whatino i le tau fuafuanga o le whainga masalo o whaafonga mai la vionga e tuatanga lua i tātou au nanga. Ia ia mana tua le ei na ia fo ina ngā luenga sa whatino na ai le i te tala ina ia le. Ia maresi vaenga. Ia na te tala e le string band ale makangi mai sa ngapu o sa wa o ngai ari o makukua. O sa wa ka nga ia kako whawhiawhia i oi. Ia makaku a vea kako wha ila sinale. Ia tūlanga lana o te whaamaunia le ei lau saunuanga Lei'ataua. O se whaletan malo matua malu pui puia. Ia mare foi na aninga mai afa matalanga mua. Ua ta pena si afia ango si umu. Leanga o lana tu tamali i foi da fionga ia tuatangaroa. I lona suafa fola sa itu. Ioi. Na matua i ta pena la fionga. E la tau te pui puia ma ka dinga i whaletan malo atoa. Ia ina ua whanga e tia foi ua taulia mo ma vea i whainga mea ale larolangi. Ia ai whate ia i le vaenga. Ia ai o le nae te lo sila fia se ia tātou talo sia ia e le moni ia tala. E le moni ia whawhatala. o le la ke kalu si e fa nga singa le Ia. sa o mo fo singa le ia a ko se vai aso ma ko fo mo le fionga ka kanga lo lo moka ai longa lava moka nai la kala ka nga tiu ia o se kamai le o fia para ku ka ula ba ku singa le ku moka kalu o se mangia foi le foi kamali i wa levalan ka ku ya Samoa Mo e le ka ku i pa iri ka ku pisingisi ka ku hotel a se kamali foi loko maulalo e le se ka foi tonga mikavale pe mo ese lo fa ni ko inga ka ka ngalo a mo le makalwanga ya lo pa ia ya ka ya ka mu pa mo mo i le lei. Ioi o tūlanga e pe ona tala noa ina le sina lei. Ia o le nāua e Masani ai. Ia mai ina o māua fo i tala. Ia i se ngā luenga fau. I se ngā luenga fau wai a tono naua e sila fieta mai ke sausi e au tafa. Tai pini pei fo i o le tfatadi o ke sausi sa aki crazy. Ia ai na o māua tala. Ia whapea o laua ta pena ia le fionga ia tua tangaloa ma. I se isi fo i maota mautu i le fausanga lama le fa Samoa. Mo le fa moe lea. Ia taro si ia le monia tala. Ina nei tau vale le tapenanga le tamali i foi. Ia ai te nane o le afioanga o si umu. Ia ai pe ese mta upu inana e tapena i tate tau alungai. Ia ona o le tataimi Lei'ataua. ia le se ka pu wa la valen o le ka pu la vale fa singa susu fo ya li o male ma fa le sa ye se pe nga sa ese se manga o war ke le fo me o ma
mo le vanga ka ko kalungo ia sa mo ke la ka wa ngi me ia le va ko fo ia em ka po kasi o mo ka ko kalungo ia a penga paulo ka po le fo mai ia ka ia ngole lo fi lo fo le po ai le ko le panel ia le wa ka o e ka e ba ni fo I kula ai mo ka ko le kio mo ka ku ia ba ko fa malo mo fa kai I fo vai aku e le panel wa ia e fa como ka ko kio ma so ma penga fo ia bui ma le ko ko ia siaka se o mele le ia ka fiki kilo e mo ka ko ba ia nga lu fa kasi ka ko au fa sa lau mo fa fangi o ngi vai mele ko ka fa no ke sa ka fa ngo ko ole fa il kala le fa sa lau le fa sa lau ku nga mele au nga a pa i au nga mo se yo le nga so fo inga pa pe fo ai pa por ka kolikio ia pa fonga le ku yo kupu mo ia le fo la kamer sa paki ia al fongia ia moli le muo ko so fu inga ka ko lia sa paki ba nga pa ya so ka ko felo ia ai mo ka mingei mai fo le o ngei ba ngele o kilangi usila ia lo pa ku fa so fu aku so fu inga mal pa fonga le ku ai lewa longo maua fa fonga anga sa mo fa fonga ne yaso ia fa de ngati a fo ia le sunga le ataua tu sai fo I o vaenga sa te tala mai ai le tau I te mau ia I le tō wha fo I lau sunga ia I le ne yaso mo le toila nganga whaftai ia ai whai yaso pele tua I oe o na o taimi whaatapula aina ia I pe o le tūlanga lea ai fia ele umar fia taratara noa ia ai o le whai unga o le nei vai yaso o le tātou anga iai ia lilingi ane manuia o le tua I lau whatautainga Lei'ataua ia o tiu te wha le malo ma tūlanga o tausinga o ainga ia te nane whai lau au nanga le kalesia e tautua Iesu ma lona fina ngalo ia e wha pena whai le mātou whai no nofo atu le nei tūlangi ma tautua le tātua tunu ia anga le leina tua I le soifua o le whatonu ma so mātou ola vai tātou tue lau dof sil whai ai se tai au mua ia alofa tele atu Lei'ataua soifua ia mai manuia ngia soifua lo fa ai ia o le nā ua tau lunga fo'i vaenga pe ona outou whaafonga na tunu ue ia I le tō whaatatala mai le sunga ia Lei'ataua ia whenafora fo'i fo'i ma fofola ia finangalo ma manatu ia tusai o mata upu o lo tapisa I nei lo tātua tunu ia I sau tau sila ma sa mātou mātau fo'i ia I le whianga ia o tātou tunu ma vaenga pe ona iai le ni vai tau o lo iai le manu ai niu ma le manu whaalafua pa I o le tātou au mafutai lunga o le tātou Polokalame io ia ai aua le mana ia to pe to ai pe le mantua moa o masalo si mantua moa le na o te tau ama ma te tama o na fua le sunga ia sila misa ia le ngau ai pasi e tui na io ia ai sila io to e alo e fono le leilo fai ai ia ma ai se mea furu ulu e furu le leilo loto vai ane le whafonga anga le atunu ia ona manei alo leo lo soifua io ai o le was furu man tasi minute te ai nei li tu la iva ia la ma vai foi pai se tato pese ia ona tato wanga ia I lea I vaenga muli o la tato Polokalame
passing as dawn. The town is sleeping. Now the time has come to part. Time for weeping. My con Dios, my darling. My con Dios, my love. My con Dios, my darling. My con Dios, my love. Now the village mission bells are suddenly ringing. If you listen with your heart, you'll hear them singing. My con Dios, my darling. My con Dios, my love. My con Dios, my darling. My con Dios, my love. Wherever you may be, I'll be beside you. Although you're a million dreams away, each night I'll say a prayer to guide you, to hasten every lonely hour of every holiday. Now the door is broken through, I pray tomorrow, but the memories we share are there to borrow. My con Dios, my darling. My con Dios, my love. My con Dios, my darling. My con Dios, my love. My con Dios, my love. My con Dios, my love. Whawhiwhianga whe pesu whiloi mori atu a wana uto whita whafonga Samoa. A ole ua se furu mare ono minute te ainele tulaiva. Pa i o le atunu ua mafuta mai i le ni vaenga o le tau to ai tau nu i si ui la ua unanga si whonga le tae fau i le ni yaso. Ia i whawhino e toi la nganga whanalo e te nane foi o le whatalofa ma le whawhino i atu. I se tasi fo i o paanga le ni o unanga lo mafuta mai. Tarenga ia tupai Chera Levi. Talofa tupai. Ma lolo soi fo manuia. Ia whaftai le tua lo o maawalunga leo ino le masina. Ia ma ua mapu foi i le tauti ngai whaiva ma ngā duenga o le ni aso. Ma lole tawatai. Ma lole fa malolosi fe au mga duenga ia e pe ona ngā lulue ai. E pe o leisi manatu fau le ua tupu mai. Talu lamai na fa maite na whainloa i ngā
a li I whaasalalau. E pe ona te pena ai le lātou panel I le tai au mamai, ma le lātou whilo inga I lunga o le malaya le Blue TV, ma le au nanga asiata I le tautaiai. E le whailaua, toi whaaruaina I a te mitala noa o le mata upu lea. I le ese senga o le o upu ia o le sui minsta. Male minsta lango lango. E te lele ese senga. Ai pina ala o na o whaausuina le fesili lea. Ina se I tau tatai mai lama le manatu. E mafuai o na le o kometi le tūlai mai o le minsta lango lango. E whaatino whaiwa wha minsta. Pe ato e sea le minsta. O se matanga ruenga. Pe fo ila o na iai le saunuanga a le whionga e antuana le ro sui pāre mia. O le a wha se tua ngalu le minsta o le matanga ruenga o leo leo o lo o iai le temi nei I le tau aveina o na tiu te wha minsta I le mata upure le hit and run. Sa e ara manatu. O le atu la I mai lo le minsta lango sa e le nā taimi. Ai a whaina iai ni whese e singa, whese e sea ingo whina ngalu o le a whionga le minsta o lo iai, malana sui minsta, po le minsta lango. I le nāwai taimi o ni mafu anga tātou te le mai loa. O le ae pe e na o le tau matenga I loto, e fua I le oko meti lava o le ave seina o le minsta lango lea, ina walia I seisi mata upo o pispisia I lona suafa. A le aua manino pe e whaasisi fua le tosoanga I lesi mata upu, ai pina a mata tu I le loto I whale whaare matanga duenga o leo la vai. O ina laua tupu me langona. A whaila o le tūlanga lea, a whai o le tūlanga lea o lo o ta oto ai ia le whaatino ina o le tofinga lea o le Minister lango. Po le Associated Minister. Se mauna kupen malo. Mana tua foi e manongi tuila epa le tofinga lea, neanga o le vaikau o kura epanga. Ioi, o le vaitau o tuila epa na mafuai le tofi lea. Ai lo ula tali tonunga ma lo mai vainga to tasina wao. E lewa tauna toi liu I el tofa. Po o a tonu mata whaioi e anga wa ai la le minsta lango. A oa me le anga wa ai. A whai ua na o sina vaenga e peo na uta ua rima. Ua nga o se peise keu fungara au fwe keu keu. Se ua te tau na e se roi e tofi ma le mau tupele. Ma e andea le pa ia o le no fwa suafa o ta mali I ma whaila unga. O lo se ei mai le tofi lea. I le teimi nei. Te tau ana matua I manino le lei. Ai a whai fo I la ei se swinga. Ai se a la ele mwhaiona abe ese ai le upu lea o le Associated Minister. Minister lango. A o le whati te e roi runga o le whaalaninga le na o le sui minister. Executive Minister. Ona pāleni la. Wan se wha marolo I rosa ming skape le tu mau se I ya ma. Ai aklo la le sui minister. Ma le kele ai o le mau wha fesili, wha nenefu o I loto ma manatu o tangata. O vaenga na e te taua o na matua I manino le lei. Po o a tonu la wai o le mātau iei. Le sa wha o ngai. O te leiloa pe iei nisi matanga luenga
o lātou whaongaina minista lango lātou te whaatinoina ia pe ato e sea minista tofia. Ese mai le minista o ngā luenga te tele ale malo. Ma le minista o whaatoanga mwhai ngā whaiva ale malo. Te mana tuaina na whaongaina e le fionga le minista o ngā luenga te tele ale malo. Fetalaiga ia olo fiti va ai. Ia lana minista lango. Ia le fetalaiga ia niwava. Se isi foi tau afianga na masi foi ai ia le pai o le matanga duenga. Ai olo to e sea ia le fionga le minista. E fa pena foi la ile in minista o fatoanga fai nga faiva. Pe tolu ea ia sa uninga na ia mea o le te talaina ma a foi ngō mea. Talo mua. Ulo e se selenga. Sa whaonga ina i foi la. E te tau ala o na manino. Po o ato nuala mata whai oi ale minista lango. Ai a whai rola e le mwhai au na tau i tūlanga ia. Ia. Ore vai inga nena. E le whapea o se whatau emu i vaenga o lo tau tua ai nei ta mali o le atino fionga i whai pule. Mai tu malo ese o lo se e o lanto whai pule i minsta lango i le ni vai tau. Ai au na whamanino. E au na whamanino le lei. Ia po le ale malo se o i ai la lanto ngalue. Au le a fwere vaenga i le mwhai unao i ai o lo whapea mai televise mo lona finangalo. Sa moa le au waka mamai ua whaporkiki le whamasingonga o lio o le tribunal. E soa lau pulengi mangaku i wā o ainga. Maka upu mau lalo e mwhai o ngā soa lau pule le komiti ma le tō whālo loto a ainga. Nā mata ngā luenga. A ainga ai o le mata upu a lio. O se mata upu mamafa. Tusa o lio o le investigator e moni o lo iai tu tonu o le ofisa o leo. Ia onga o Samoa e laikiki. Ma e le ai nisi stete e tofu ai mo ofisa o leo. Ai a le ai la li o e whaia ki ngā inga su enga lea. O ai, e ngaki whaia. Ia, ma lo televise o no tele o lo finangalo na mafo ai ona o ia oi o le mea sili ona whale tonu televise ona o tangata ua le to se e mai ta ia tato whainga malo e pe o le malo i la to porkiki le valea e le o tu la i mai i le whainga malo fou le iei e ali sona manu malo le mata upura. Pe a whai e ta aloa le whainga malo tuai e wha alu le lako porkiki e le lea ma le lea tangia ai o le amio tono o le pule o le tūlafono. Ia ai ngungu le kako whainga malo o lo iei nei. O nā tausa leo te tele i le alalanga i le pule o le tūlafono. Ioi, o whanonoanga le nā leanga o le ae mātau atu. E makoi porkiki leanga le mele ka penga ina maka pule. O le whinangalo wa Ferretti, se ilonga lama o le pale mia, fia mei, e se ia lea a o le mtanga ruenga o leo. Ia. Talusia e moni le sa afi wa. Talusia e moni le sa afi. Ai whaftai mo le whinangalo.
Ia. O le ua lusu mo le fitu minute te ai nili tulaiva. No te mau fo i on tātou tau mawai lea. Ai pe o manatu na o le lawalunga le taimile nei. E fa te ia fo i le whaalongo i na ua tapisa mai o le finangalo leo le komisina ua whaali. Ia ai le tio lama la pe ia whaane e ne vale malona finangalo ua vave ona whaali ai le nei taimi. O i tātou te iloa ai se mawhau o se tangata sa le te tau ona se le tofinga lea. Leanga e na te le iloa pui le tamali anga o le tofi. E na te le iloa ona fua le maua lunga o le tofi. Ma winga o lona soifua. Ai oi. Sa te tau a ona tau fiofi. Ai leanga e o le soifua o le tātou te manino le lei. E le o se soifua fai mai le to tele o manato le atunu. Sa te tau ona yesianga wa e se e mai e tau avei nai le tofi. A tonu po le mafu anga fo ile nā o le fai ngofie ia te ia. Ona faali mai ona langona le anga wa. Na te tau avei nai le tofi. A wae moni le lei. O vae ngai e te tau ona puti iai. Ai ona o langona o le tangata le anga wa ai. E whaua lunga ai ni tūla whono e puipuia lona le anga wa ai whaatino sana ngai ui. A o ia tau a vea se tofi tau aloa ma le maua lunga o le matanga rua. Ia o inala tātou te iloa ma nino le lea tuaila tātou wa ai. I tūlanga o lo iai le fo i tu ai ngā au auna. E pese fi nonga fo i le ani tamaiti. E whaalongo mai loi se mea fo i lea o le a maua ai sana pepelo po o ki le kaikaia i ngā whapea mai. E le kaikaia o kea i eilanga ea ma o o kea ma. Tūlanga tōnu ana o le uwhai o le komisina. I oi. Pei o le asoana nafi le na papuna mai ai le whaapunga lea. Ai pei o na nafi fo i le na whaai uina ai i e tau o manga o le traipino. Ia ai e whaafafonga aku le ri komisina. E whai asi si wau a te leo le sasanga o la koue e mori maua e lua le fionga ia i le malu o le malu. Fetalaiga ia li'o. Ia e tenane fo'i o le tofā i le li'o li tū. Fetalaiga ia lavea. Salo na ia langona ina le leia le ua o mori mau ia e lua. E pe ua kauma ingi ai longa pau. Oso lo le mutaanga lea. Ioi. O tu ai ngā a upenga ia e whaonga e tangata e tātou te ilo le leia tuale lea ngā pa. Oso le mea kopiko. E le te tau ona fola sia iala i le taimi whapenei. Ioi. A le lau tatou manino ai. E le ai o lo ta otol tu la fono e pe on tau napa i ai. O ta otol tu la fono. O lea lae a ua i tu la fono ua loa on ta pena ua le te tau ona toe anga waa i nei ona po. Ia ma tu la fono sa pasia wha te tau ina ia maru puipuia i lamo le hitar pipi. Lea lae a ua i alo na teu te wina. O le si fo tu la fono ua ngai ai e te tau ona sui. O le isi la le tu la fono. Leisi le tu la fono e tau na toi sila matanga tanga i le iai
tai o le whainga malo o lo tūlai mai nei. Po ua te tau mao no mea ona toi ai lea tu ai ngā tūla whono. A leo le nā foi. Ia, whatu mau pēr le tūla whono. A ia le lei ona ta pena sona teu teunga. Oi. Ia matua i le lei ona ta pena ma teu whale lei. Ia, e malu pui ai fo inisi mea o le atu tupu mai le lumanai. A o le tūlanga ala lea e pe ona mita vale ai le komisina ma whaala la mai rola longa pawa lea. Ia, o ia tātou te ilo ai. Oi. Tūlanga o le malosi o le mafau o lo le tangata. Ia ali liu fo i seisitu. Whamatai o se tau whaafewhele mea. Oi. Ne ala mai ele fina ngalo Anis Walker. E pe o loo anga i le manatu ina ia ai na te leiloa, mai e sira fia. O le mori mau mo whatau malama. O le tangata e toa le loto. O le tangata na wala awina e le atua, ma whaatoa e le atua le loto. E ta pena mea manu malo, ma mea e ta ua mavi ia e ilona suafa. Le anga o le tangata e samali e tau ave le a mio tonu o le tūla fono i fina ngalu ia i eoma. E le o se tai e le o se tai whaangutu rua. E le o se tai tau whaalata. E le o se tai e Masani le whaikengi. E oi. O le tai e samali i mea tonu. E ei whai ona lape. E ei ona vaivainga. Ai sea. O le tangata soifua e pei whai o e mau. Pia i tato uma. Ai ona o le tangata ua ofo lona loto. Mo le tapena ina o se manu malo. A wā Samoa malona atunu. Ia. Le ala wa tatou tiltilo atu le a whao ngā lona le pawa lea. O i popole iai. A whaia e pa ua isi li o le pa ua popoli. Pa ua le popoli, pa ua e te tū. Ai a manino le mata o le vai isi vaenga muli. O le whaamsinonga ni mata upu lea. Le e fiu e mawhai ina e le manu malo, le a manu malo mai e ina. Ona toi tū lai le sunga le malo. I ona tofinga e peo ni. On kako kilo lea. Po ai le kaka kongua o le a malolo. Ma le tangata e toi fo i lana ngā luanga. Ioi. O i nā tonua. Ia. Whai ula ia. I tūlanga o langona ia. Pe ona ia. Whaari fo i langona o le fionga le. I le komsina. Le na aninga whaupunga. Whaamaua lulunga. Whaupunga e atangia mai ai. E tele ani tupe o lo i le. Vaenga whaupwhai a le TRPP. A tonu e sao. Tonu e sao. A wā o le vaenga ua whase furu tau sanga talu non tūlai mai. Lea lai sa wale whaupunga o whalitan malo taungata. Luxury Hotel. I le City au Kilani. Mara whaupunga la e le i whaia iani ni Polokalame tangata Samoa i au Kilani. Ta fiolai. O winga mita male ia whaatamaiti. O tō whā, o le tō whā ngau i whapea, e peo ni tō whā ni tangata o sengia o la, sengia e seila nganga o le atua ma o la tuola. O se tō whā,
e le leo na o oina le lei. Ke le popole a po a ko inga kikeli o iai. Ke le popole po a ko inga poku ma ai o le tangata e ma tiva i le tō wha le tua. E na te le iloa i fua le vāo sa sae ma se sifo. Saute ma mātu. Ia o le tō wha namutuanga au le nā tō wha. A le upu whaingofie o langona whatamiti. E pia e mai se langona fo i lea mita vale. Wha ne vale. Wha lia vale. Ai ngalo i ai tu ai ngā tō wha ma manatu. A whaila e tele tupe ua ngā whatia o na te tongi whale tani mālo e le ngata e api ai. Ai whaatino e fo ila nā tō wha munui. Ai se ala e o ai e whaapolonga ma whaakinga inga ka ngā la lau ngai e kaka. O tangata tataa. La lau e o lātou whaipule. O tangata ese. Ai se ala e o ai e whaapolonga ma lafo a venga ma mawhai tangata o lo polonga. E so e tupe a wawhai o lātou a inga iatunu ese. Pe a whai e kereng i kupe. Manatu le whaavai ai a manatu. E pi e ali mai ai le fia mau mea ma le fia mau tupe. Ai ngalo ai o la e alu e oisi. Wha mau a runga ma fia ne vale whaapea. O le vaenga wha uwhai e tele mano anua i tupe o lo whalute ma teu i whale tupe. Ai ngalo ai o la e oe aisi popula i kanga nga u i pa kua ma whai nga elo i ai temi umawai. Ka fio lai. E whiala maia. A maia ni manatu manongi le lei. O ngā mo kua ngā au ma ngā mo sua ngā langona. Ia na whai leo isi tala whatamit. E le i whai a yani mea Samoa. E se whautala. Le e sa unoa nei. Ia Lei'ataualetaua. E alana tau leanga i Samoa e le se whatan malo i te le se na se potu e tau Afiafi i le atunu ma whaini me te tele. O lo ia a inga e anga ia e whao ngā mua la tu whaipoiponga. O aso whanau. Ia ina whaipoiponga e leo wha te tele ina. E whao tāna iai. I leo mai o kangaka mai Samoa. La lafo mai kara. Ala ingo ngofo kangaka Samoa o Masani ai. Ia i mea o lo whao ngā ina le atunu o lo la tunu nofo. Ta ino. Ia o ea na lātou na lafo upu, te taa. Kangaka esi. Kua lea iangi whai ai, kua le mamangi i kangaka sole. Ma vaenga, ai o le a ngai la kako mafkanga o Samoa i tasi. Io, o le nā tonu a rita whawhtai. E fia milionea ai aisi. Pau kāna makanga. Io, e fia whaalia ai pamu, ai whee. Upuna. Io, Kālo sia. Awa e whaale o la kele se mafukanga e langolanguinga la uari ia i nei le atunu ure nei. Talo a awangi i kovi ai se koumanga kuko ke o mai. Ia, ai au ko mai o mai skamare o sila. Mai sila. Vaenga na. Tātou tatala noa i fo. Taimele nei. O tau na whaile fasili. Ei se ai so tupe. O le ale wha moe. O le loma le malanga so tupe.
A risi vaenga. O le matua tā ua o le wha moe moe alai, o na fau le maranga so tupele. A o le awari ilaia, o le a se wha moe moe mafua i o na so tupe. O le pe tau maua mai, ni wha matalanga nisi fo e langolango ina, le vaenga lea. E ta pena ai la lato, alo atu masa uni mo le palota, o le lua afe ma le ono, lua afe lua ono. O le isi lea mea ua te tau au na ta pē ma aua ni tue ali lungo Samoa. O le soli o tula fono ma lo fa te unkarasi, e fa tino a le campaign. Sia ua o sila o lo fai mai. Ave ia lengi ia mangoa o ki whakuloa kuai i lua fionga mo se wha le kongu wha fia poko fo i o le akari. O le kua e kaui mea uma, ka kou ka puai, kalo ia. E lea i au e te whaato e se sila. E on me tāua pe a whai te langona o loo i eise le a mi o tonu ia i la tau o loo e sanga muni pe iai. Si ai fo i lau sau noanga, e te le whato e se mai whatulo mai. Ai whai a le leilau suenga. Ai se a lawa o sanga tu ia i le atu nuu. Ia le vaenga whau whaila. Ai mese o lona taitai. Se a lawa o tele i eitala. Ana stangata e na te iloa le upofo i le leile furi tua tau sa afia. Ma se tangata sa ami o le lei au ia te ia i o na ao le taita inga o le atunu. Ma salo e whaatino i ai le moni o le upula nā le atunu. E tau sa afia lo nā luese. E alofangia. Ai leanga o le tangata na matua i longa o na ia tau mawhai e ta lepe le file mu o le tatu atunu pele o Samoa. O le mafu angara nā o le inosia ma le tele i o tangata, o tala tangata. Ai le leilo so e atili ai ta uso atu sila. Pe te matua, le antulanga o ielo so i fua. Ia, e le ai o tātua o Samoa. O ala mawhaenga ta e whete na e o tātua langona mamanatu. Paore me e kako whiarwhangi. Atu lo foi pe a whai o pa o papasa o whai atu. A whai o ta pena mai le hitar pipi sa oi maoi. Ato no ai oe. Ki le ilopo whai e nofo ai. E oe whaafonga le whainga tāo na tunu o nei mātou te nofo. E oe. Ai, te le tau wha tūlou mai wha lalo mai. Ai, alofa tele mo oe leuso. Pe a whai e suia lo fina ngalo. Ia. E wha whailoa im whatalo whātu i le fionga fo e le suafa. Fionga e a pei o lo o mafuta mai. Whaafutai o nai manuia. Ia. Malo fina ngalo e pe o na wha alia. Ia e moni le lei. Ai a watu i Amerika ave i ai le no can whai mai ei ali. Ia. Mele le ia pe au lato so e mai ei le vai ai mātou i ne ta o le clean water. I oi. Whaila se researcher stangata ese atu e lo nofu i ni Amerika ma i e loi ina le tala anga o le maile na. Ia. Pe o le mta o le tūlanga na e tau na so i ai. O le mea e tāua awa le te paitua. E iai a me le taunta tuto i te paitua ma vainga. Ai o mata upu o ngaunga i e ka pisa i nei lo tātua tunu.
le kawanga wha ngaloa se me oitua. O le ale me o le a folo mole ai i manawa ni me wha le tonu. Wai le tele o le tupe ma le tamau a inga. Na wha li mapoto na o na wha soa e tangata sa lea lo lofa latu te te inga ili. E wha maria tuai la ma vaenga. Ma neia le tau mawhai mai. Ai o winga tātou te debate. Ia o langona vai na tātou Polokalame. I lia o ngāo na o tātou whaangaloa. Ia me tāua, awar toi te paitua. Ai o maka upurangi. E le o le vai ai wa ili makalanga mai runga me sa kupuikua. Whanga na weng, na vili mai lo tau songa lai au kilani. Ua toi tolo latu tāpenanga, ona ele o lava se latu tupe, ma fuangale na o tau wha alu latu tickets. Malo whang. Iyo e. E pia on tātou whaalongolongo nei ma o tau whaafafonga i le saunuanga Lei'ataua. O tangata fo i e aisi, e matua i lunga on ta pena le wha moe. O le fesili ala e tula i mai. E to tele se community sa moe no nofo i au kilani le siri. O tātou i loa uma le puku a wharkan malonga i ngam kampangi ma. Ala e tu mai utaia le to tele o le mausa moa i au kilani. Ala ni mo au suru ina nai na le sirira i ala to purpura. Le voi lai toi sa no mai le Lei'ataua. E vai le tālai. Le whaalau i loa. Iyo e. Ia le sa noa ia sunga i a Lei'ataua. O no lona pisi. Ai le whape a vea ia le whete na ingo langona ma manatu. O le ale whai aise me tau na whai. Le anga o tangata mai lo tātou tunu. Se i whei loa ai. Ia ma se i ave isi na fo ai. Le anga o le winga o le whaamatalanga, ma le winga aunga tonu a le mea. Ia tu fo i a isi a ku kaulangi mai le fia miliongia ma le fia mau mea. Le nana mau ai le upu le nā vai mai o le wharitan malo taunga tā o lo ia. Ia le kau make mai ngai le a kaua po le 3.5 po le 4 stars hotel le wharitan malo le ngofa. Iyo e. E whawhitai vili whaong nang yang. Ia, o tūlanga ana e o i ta penanga ele o maua ato toa se whaai unga e whaafiafia loto i ai mesa i la tau e o e aisi. E o se tupe. Ai a saure me mua le muka i ua. I ri karkarangua, o rea kongori, koe whaisa kaka, o leo ke rea rangi se rea. Ai a ku leia ku lola e wha leo ngai le mea. Ia koe fuafua o risi kai me koe sai ai maka e aisi. Taro si eia e wane Amerika e li uma lau. Ia o wane Amerika e li uma lau konkalake. E leanga o le whaasa mai nei. Ia. E le ai o whaftai ma vaenga. O te lo whai atu nei e te lango le HRPP. A leo e whaali atua urangona te pewe on whaali mai lo urangona. A wale toi te paitua. Ia lela o te whamawhanwhana atu ia te oe ma vaenga se uso foi. Te ia me kaungako koe ke paikua. A va ai le te inga nitanga te wha maururunga. Wha o mea sa kai ia kako malo. Kwa kile ara ngasu ngai i mea na whaitua. O le mafua anga foi lale na. O le whai o le forensic investigation na le whai. Ai le ai e lo iese manatu inei e whapena o e join le HRPP ma vaenga. O ia te manatu whapea.
o lo fa pe mai chawi ma nei el sirie la talata el casino campo ai HRPP o le kokele ona au ka casino ngai ia o le o e fa mau tu pel casino la no tu ice ai pe o le winga o la utala ai se ai so tu pe ma ice ai o le fa mo campaign ia ai e pule la tau man fa ngai no la tu se leni ai a fai o wana tuai e pe ona fa ngai ne sa mo e fai e fa tosina e le o te tau napa e le tūlanga lea. Ia moni le kemo kalasi sa moa. A i loa ma mana ia sa moa le tūla fono lea o mea o whainga palota. Ia e lea i ua mana malama i fo ila i le whaonga aina te tau o tupe. O na sa o lo lea o le so e tupe lea so e ai. Ai a fai fo ila le fesili. E la vea le so ngā tupe le oe a isi tu la fono pai o whainga pālota whatem korasi. E sa? E sa? Ia, o nai vaenga na ai tarosi e le lumanai, ia, ma le toi tau mo whaifa alua o si vaenga. A wā se tūlanga le lei o se la tupe maua. Ia, ina ia alofangia la tu wifa moi. Au lo toi fitu minuta on talo se fulu. Ia, se manua fonga le dato pesele ni o la tai na tu mo uto. Usa moa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangala tu lawava Ea Afiafi o tamata La usa moa moa ea Lei'ataualetaua Pahamai e monilea Le'aolo malo talilangi Samoa e ai malo au fatasi La tau e I le kueta Ma pana po I le vevela So se mea aua le popole E mabulu mai le pa mole La usa moa ea Where do I go? Pahamai e monilea Le'aolo malo talilangi Samoa e ai malo au fatasi Ali e toa ua malotau Unai upu fa'ala e au Se mane so tae au Samoa lo tava
Whawhangafonga mai pe whawhianga nea whai special 5 stars. Ia a wele manatu. Ia o le a seu iuta alo mawaa ma whianga whai te whaatonu. O le nia unanga i le nia so tu sai o se au nanga whaane a u mo lo tu pa ia Samoa. Ai o te le tu ore no fua o whaasara launga si whonga le tai o fau. Ia ai le whaititia la mole nganga whawhtai. Pa ia o lea tunu u whaafonga ia malau mai mo mai e tu sai o se tau mawhai atu o si whonga le tai o fau e au na pea a wano tau pa ia. Mone atu la nganga whawhtai ia o na le tātou mawhtanga fo i nei pō. E mese o tau whinangalo whasoa mai mātango fie ia maua lau i ulai le tātou e vanga. Whtai le whaatamali, whtai le whaatupu, whaadupolu, tu sa i o tau whinangalo. O le alama se tu ai ngā whinangalo na momoli mai ia talia ma le lota whaamaunalo. Ai ele asa whaiva ma sona mau whaamaunalo atu ai le tātou mawhtanga ia te utou i lotou pa ia te a whai fo i ua pā o papa se whaamatalanga au se upu a lotou o auna. Ia la fua ia i se motu e le o soifua i se tangata ia lota whaanetonu. Mai mangalo ia i lotou whinangalo wha kerisiano whaanetua ia outou whinangalo ia pe a ua manua se loto na iuso fo i pe o na tani whaitau atu i o lātou manatu. Ia, awa ia tātou te furialo ese po ala fo i vāenga wha whai o lo abe e tātou langolango. Au na nganga mau anunga o lautou Polokalame ma lautou o auna. Ia whaatamali i o na lafo whenangalo. Ia, mole atu la nganga whaaftai pe HRPP pe o la lama na vāenga tautua. Ia, a ia whaatamali i o na whai le whinau. Ia ma whenangalo. O na sua madielia o na tātou mawhtanga whawhtai. Ia, tātou whasilwha i se tai au mōmua. Momone le atua lau tō soi fua e whai ungo le nei mai aso. E te nane na ia te pena le atua o tō whinangalo manganga mai mātou foi. Ia awane aso sa mane sa pati o le au tātou wanga i atu iai. O le nei pō, ia maua se whainga malu longa tō malie i le alofa o lo tātou tupa au le langi au tau au auna ia le whionga le whaatonu i atu i le epa ia maa unei o soifuaina ma te whaatō wha soifu atu manu ia tere le pō soifu. Goodbye my Seleni ole Levasa le ali pulei meleke le ingalo mai Samoa siuta ele ai mana tua mai pea le au pasese. Oh, I'll never
Samoa ene ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Far